นับ นับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับเช้าวันนี้เราสดไปที่อเมริกาดีเบตรอบสุดท้ายระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนจะเป็นการโต้อภิปรายที่ดุเดือดเพราะว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับที่ทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถแนวโน้มให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสหรัฐอเมริกาลงคะแนนให้กับตัวเองในโค้งสุดท้ายของสุดท้ายวันนี้เป็นวันที่23ตุลาคมวันเลือกตั้งของอเมริกา3พฤศจิกายนก็คือเพียง12วันเท่านั้นเองครับ12วันนี่เป็น12วันที่จะตัดสินชะตากรรมของอเมริกาและของทั้งโลกโพลล่าสุดไม่ใช่เพียงโพล popular votes หรือว่าโพลคะแนนนิยมดิบๆแต่นี่เป็นโพลที่ The Economist นิตยสารอังกฤษซึ่งทำโพลนี้มาตลอดแล้วก็เน้นว่าเอาที่เป็นตัวตัดสินคือคะแนน electoral votes ที่มีทั้งหมด538จากทุกๆรัฐใครได้270ขึ้นไปเป็นคนชนะนี่ครับล่าสุดเลย The Economist นี่ประเมินทุกวันตัวเลขล่าสุดคือเมื่อวานนี้เองตุลา22ผมให้ดูชัดๆนะครับ The Economist กำลังพยากรณ์เลยครับว่าด้วยคะแนน electoral votes ไบเดนจะได้345ทรัมป์จะได้193แปลว่าไบเดนชนะอย่างนี้ท่วมท้นนะครับถ้าเป็นดังที่ The Economist ทำนายขณะนี้ณนาทีนี้12วันก่อนวันเลือกตั้ง The Economist นี่ได้ track คือได้ตามทุกวันประเมินก็บอกว่าเขาเอาแหล่งข่าวข้อมูลจากมากมายหลายแหล่งมาใส่ในคอมพิวเตอร์มาใส่ AI ให้เป็นการวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวางปรากฏว่าตลอด1เดือน2เดือนที่ผ่านมานั้น The Economist บอกว่าตัวเลขของโจไบเดนก็นำทรัมป์อยู่พอสมควรถ้านับคะแนน popular vote หรือคะแนนดิบทั่วประเทศที่หลายสำนักได้ทำแล้วล่าสุดนั้นไบเดนก็นำทรัมป์อยู่ 10-12% ดังนั้นใครจะบอกว่าเซียนจะต้องถูกหักปากกาอีกแล้วก็ต้องดูกันจริงๆครับคราวที่แล้ว4ปีก่อนระหว่างทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันนั้นบรรดากูรูทั้งหลายแหล่ก็หน้าแตกหน้าฉีกกันจนหมอไม่รับเย็ดมาแล้วทั้งประเทศครั้งนี้คนก็เลยเข็ดบอกว่าคุณดูโพลอะไรไปทั้งหมดเถอะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยคะแนนที่ไม่ปรากฏอยู่ในโพลนั้นจะเป็นตัวตัดสินจริงๆดังนั้นได้ดูกันครับเช้าวันนี้ครับขณะนี้ผมตัดไปที่ CNN แล้วก็หลายทีวีหลายช่องกำลังนับถอยหลังถึง8 นาฬิกาเวลาบ้านเรา3 ทุ่มนะครับเวลาที่สหรัฐคือ prime time เลยแหละคนที่นั่งหน้าจอทีวีดูมือถือดูจากคอมพิวเตอร์เนี่ยก็50-60 ล้านได้คราวที่แล้วคราวนี้จะสนุกกว่าเพราะว่ามีกติกาใหม่พิธีกรเป็นสาวชื่อคริสเตียนเวลเกอร์นักข่าวอาวุโสของ NBC ครับขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนก็จะไปปรากฏตัวบนเวทีจัดที่เมืองเนชวิลล์ของรัฐเทนเนสซีที่มหาวิทยาลัย Belmont University จากครั้งนี้มีกติกาใหม่ครับขณะที่คนหนึ่งพูดเนี่ย2 นาทีแรกในหัวข้อ6 หัวข้อที่ตั้งไว้คนละ2 นาทีแรกนั้นพิธีกรจะปิดไมค์ของอีกคนหนึ่งครับไม่ให้แย่งพูดหลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่งตอบเสร็จคราวนี้แหละครับจะเปิดไมค์ก็แปลว่าจะมีช่วงที่จะไม่ให้มีการพูดแทรกแย่งพูดอยู่ยาวนานพอสมควร2 นาทีแต่ผมก็ต้องจับตาดูว่าทรัมป์จะยอมไหมพิธีกรปิดไมค์ก็ปิดไปผมจะตะโกนพูดจะได้ไหมหรือดูสีหน้าท่าทางอยู่ที่ว่ากล้อง
ทีวีและกล้องออนไลน์ทั้งหลายแหละจะจับไปที่สีหน้าระหว่างที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดอย่างไรบ้างหัวข้อทั้งหมดนี้90นาทีนะครับชั่วโมงครึ่งหัวข้อที่พิธีกรตั้งเอาไว้6หัวข้อครับโควิด-19 ประเด็นครอบครัวอเมริกันปัญหาเหยียดผิวโลกร้อนความมั่นคงของรัฐและความเป็นผู้นำหรือวุฒิภาวะของผู้นำทันทีที่6หัวข้อนี้ออกมาซึ่งคนที่เป็นคนวางวาระแห่งการดีเบตนั่นคือพิธีกรนะครับคณะกรรมการจัดงานนี้บอกว่าเราต้องให้สิทธิ์กับพิธีกรดังนั้นพิธีกรจะต้องทำงานหนักพอสมควรแต่ว่าคริสเตียนนี่ก็ต้องถือว่าเป็นมือเก๋าคราวที่แล้วมือเก๋ากันนี้อีกครับคริสวอลเลสปรากฏว่าเอาเกือบไม่อยู่ครับเพราะว่าทั้งสองคนต่างพูดแทรกแย่งพูดไม่ฟังซึ่งกันและกันคราวนี้จะได้พิสูจน์แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะทั้งเนื้อหาและชนะใจผู้ชมกติกาใหม่นี้น่าสนใจว่าจะทำสำเร็จหรือไม่การที่ให้อีกคนหนึ่งหยุดพูดแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ผมเรียกว่าตะลุมบอลก็คือเปิดไมค์ทั้งคู่เลยแหละแล้วก็ไอ้ตรงซัดกันนี่แหละครับเราจะดูว่าทั้งสองฝ่ายจะเล่นเกมอย่างไรเมื่อมี6หัวข้อออกมาเนี่ยทีมงานของทรัมป์ออกมาโวยครับบอกว่าทำไมไม่มีหัวข้อที่สำคัญคือหัวข้อนโยบายต่างประเทศซึ่งทีมของทรัมป์เชื่อครับว่าโจไบเดนจะสันทัดเรื่องต่างประเทศน้อยกว่าทรัมป์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าทีมของทรัมป์เชื่ออย่างนั้นแต่ผมก็เชื่อครับว่าไม่ว่าจะตั้งหัวข้อไว้อย่างไรเนี่ยระหว่างที่ดีเบตนั้นก็เป็นไปได้ครับที่เรื่องต่างประเทศเรื่องเศรษฐกิจจะต้องแทรกเข้ามาเพราะว่าไม่มีใครสามารถจะกำหนดทั้งหมดได้ถ้า1ใน2คนยกประเด็นต่างประเทศอีกคนหนึ่งก็จะต้องตอบพิธีกรจะหลบเลี่ยงก็คงไม่ได้การเลือกตั้งของอเมริกาครั้งนี้เป็นที่จับตาดูทั่วโลกเพราะมีความสำคัญอย่างยิ่งในภาวะที่โควิด-19 ยังอาละวาดไปทั่วโลกและสหรัฐอเมริกาก็ยังอยู่ในสถานะที่ติดเชื้อสูงสุดทำให้คนทั้งโลกดูว่าใครชนะเลือกตั้งจะมาจัดการเรื่องโควิดอย่างไรเศรษฐกิจสหรัฐที่ย่ำแย่นั้นจะฟื้นกลับมาอย่างไรความเป็นผู้นำของสหรัฐในการเผชิญหน้ากับจีนนั้นจะเป็นอย่างไรกำลังใกล้แล้วนะครับผมจะตัดไปภาพเวทีเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นโพเดียม2ฝ่ายยืนห่างกัน12ฟุตเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อขณะนี้เป็นเวลา 7:59 p.m. ที่ Nashville 2 ทุ่มเวลาที่บ้านเรา8 โมงเช้าพอดีครับนี่ครับเปิดแล้วครับเราจะตัดไปที่ภาพนี้ พิธีกรมานั่งแล้วครับที่เห็นหลังอยู่นี่ก็คือคริสเตียนเวลเกอร์ซึ่งเราจะได้ฟังเสียงของเธอและจะเห็นภาพว่าจะเริ่มต้นทั้งสองคนหนึ่งก็คงไม่จับมือกันละครับทรัมป์กับไบเดนเพราะว่าต้องการรักษาระยะห่างขณะเดียวกันประเด็นเริ่มต้นข้อแรกเรื่องโควิดนี่ก็คงร้อนทันทีละไบเดนเห็นว่าทรัมป์อ่อนเรื่องนี้ทรัมป์เห็นว่าไบเดนจะต้องโจมตีประเด็นนี้แน่นอนก็จะต้องหาวิธีการซัดกลับแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าถ้า2 นาทีเต็มๆเนี่ยไม่มีการแทรกเข้ามานั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเนื้อหาที่ชัดเจนกว่านี้หรือไม่อย่างไรเพราะคนอเมริกันก็บ่นครับว่าดีเบตครั้งที่แล้วแย่มากไม่มีเนื้อหาอะไรเลยไม่มีอะไรที่ทำให้ประชาชนคนอเมริกันเข้าใจความแตกต่างของนโยบายทั้งสองคนมากขึ้นแต่ประการใดหลังจากนั้นก็เป็นการดีเบตของรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์กับคู่หูของโจไบเดนก็คือคามาลาแฮร์ริสซึ่งก็มีเนื้อหาชัดเจนมากขึ้นแต่สิ่งที่จะตัดสินใครแพ้ใครชนะอย่างน้อยส่วนหนึ่งก็จะเป็นวันนี้แหละครับดังนั้นทุกท่านที่ติดตามขณะนี้อยู่ก็ร่วมกันติดตามต่อไป
พร้อมกับผมนะครับจะได้ยินสดๆแล้วผมก็จะแปลเป็นช่วงๆแล้วก็จะวิเคราะห์ระหว่างทางไปด้วยครับเพื่อเราจะได้เนื้อหาสาระสีสันบรรยากาศและช่วยกันลุ้นเลยครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยใครติดตามตลอดรายการผมจะทำโพลของเราเองด้วยว่าท่านคิดว่าใครชนะในการดีเบตครั้งนี้ทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับช่วยกันจดและช่วยกันให้คะแนนเต็ม10นี่คุณให้ทรัมป์เท่าไหร่ให้โจไบเดนเท่าไหร่หลังจากที่จบการดีเบตคือประมาณ 9:30 น.เวลาบ้านเราตอนนี้เริ่มแล้วครับTonight's debate is sponsored by the นี่ Commission ครับ on Presidential Debates. Christian It is conducted welcome under health and safety protocols designed by the Commission's health security advisor. The audience here in the hall has promised to remain silent. No cheers, audience คน boos, ฟัง or จะ other เงียบ interruptions, except right now. บอกว่าเอาล่ะ Welcome to the เงียบ stage จนยกเว้น former ปรบ Vice มือ President ต้อน Joe รับ Biden ทั้งสอง and ท่าน President ณ Donald บัด J. นี้ Trump. ครับเสียงปรบมืออย่างเดียวนี่ครับมาแล้วครับโดนัลด์ทรัมป์แล้วโจไบเดนใส่หน้ากากออกมานะครับแต่ว่าถอดและไม่ทักทายสีหน้าก็คงจะมองห่างๆกันอยู่นะครับโดยมารยาทแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องแสดงความเป็นมิตรเดี๋ยวนะครับเนคไทสี2 สีนะสีแดงกับสีฟ้าเพราะว่านั่นเป็นสีประจำพรรคTo answer my first question, the debate commission will then turn on their microphone only when it is their turn to answer, and the commission will turn it off exactly when the 2 minutes have expired. After that, both microphones will remain on, but on behalf of the voters, I'm going to ask you to please speak one at a time. The goal is for you to hear each other and for the American people to hear กรุณาฟังซึ่งกันและกัน what you both have to say. ประชาชนก็ต้องการฟังคุณอย่าแทรกกัน And we will begin with the fight against the coronavirus. เริ่มต้นด้วยไวรัสโคโรนาไวรัส The country is heading into a dangerous new phase. More than 40,000 Americans are in the hospital tonight with COVID, including record numbers here in Tennessee. And since the two of you last shared a stage, 16,000 Americans have died from COVID. So please be specific. How would you lead the country during this next stage of the coronavirus? จะแก้ปัญหาโควิดอย่างไร So, as you know, 2.2 million people modeled out were expected to die. We closed up the greatest economy in the world in order to fight this horrible disease that came from China. It's a worldwide pandemic. It's all over the world. You see the spikes in Europe and many other places right now. If you notice, the mortality rate is down จำนวน 85%. อัตราคนตายก็น้อยลงลดลงแล้ว Mortality rate is way down and much lower than almost any other country. And we're fighting it, and we're fighting it hard. There is a spike. There was a spike in Florida, and it's now gone. ใช่มีจำนวนเพิ่มขึ้นที่รัฐฟลอริดาแต่มันก็เริ่มลด There's ล a ง very big spike in Arizona. อาริโซนาก็ And there are some spikes and surges in other places. They will soon be gone. We have a vaccine that's อีกหน่อย coming. ก็หายเอง It's ready. It's going to be announced within weeks, and it's going to be delivered. We have จะมีวัคซีนประกาศในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า The military is going to distribute the vaccine. ทหารจะเป็นคนแจกวัคซีน Experience that I was in the hospital. I had it, and I got better. And I will tell you that I had something that they gave me, a therapeutic, I guess they would call it. Some people could say it was a cure. But I was in for a short period of time, and I got better very fast. ผมเข้าโรงพยาบาลก็หายอย่างเร็ว Whether it's 4 months or a lifetime, nobody's been able to say that. But I'm immune. More and more หายไม่ people มิว are ผมปลอดโรคแล้ว getting better. We have ผมมีภูมิ a problem that's ต้า a นทานแล้ว worldwide problem. This is a นี่เป็นปัญหาโลก worldwide problem. เป็นปัญหาโลกไม่ใช่ปัญหาอเมริกาอย่างเดียว By the heads of many countries on what we've been able to do with the. If you take a look at what we've done in terms of goggles and masks and gowns and everything else, and in particular ventilators. We're now making ventilators all over the world, thousands and thousands a month, distributing them all over the world. It will go away, and as I say, we're rounding the turn, มัน we're จะหายไป rounding the corner. It's เรา round the corner เราก็ผ่านโค้งไปแล้วเพราะว่า How would you lead ใกล้ the จะแก้ country out of this crisis? You have 2 minutes uninterrupted. ไบเดนครับ 220,000 Americans dead. ตาย 200,000 กว่าคนแล้วคนอเมริกัน Hear this. Anyone who's responsible for not taking control. In fact,
not saying I take no responsibility initially. Anyone who's responsible for that many deaths should not remain as ใคร president ที่ of the รับผิด United ชอบ States การ of ที่มีคน America. ไทยอเมริกันตายถึง 200,000 กว่าคนไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป deaths a day now. 1,000 deaths a day. ตายหลาย And พัน there คน are ต่อวัน over 70,000 new cases per day. และมีคน Compared to เคสเพิ่มขึ้น what's going วันละ on in 7-8 Europe, หมื่น as the New England Medical Journal said, they're starting from a very low rate. We're starting from a very high rate. The expectation is we'll have another 200,000 Americans dead between now and the end of the year. คาดการณ์ว่าคนอเมริกันต้องตายอีก 200,000 คนจากนี้ไปถึงสิ้นปี We could save 100,000 แค่ใส่หน้ากากก็จะ And we're in a circumstance where the president เซฟ thus ชีวิตได้ far มากมาย still has no plan. รัฐบาลชุดนี้ยังไม่มีนโยบายไม่มีแผน What I would do is make sure we have ถ้าผม everyone encouraged ผม to wear a mask ผม all the time. จะทำให้คนอเมริกันใส่หน้ากากตลอดเวลา Rapid testing. I would make sure จะมีการเทสอย่างรวดเร็วฉับพลันด่วน schools and open up businesses so they can be safe and give them the wherewithal, the financial resources to be และ able to do ผมจะ that. มีงบประมาณสำหรับให้ประชาชนคนอเมริกันป้องกันตัวเอง One of the most serious journals in the whole world, said for the first time ever that the way this president has responded to this crisis has been absolutely tragic. มีคำวิเคราะห์ในนิตยสารอาชีพทางแพทย์บอกว่าวิธีการบริหารวิกฤตครั้งนี้ของทรัมป์ของประธานาธิบดีทรัมป์แย่มาก You talked about taking a therapeutic. I assume you're referencing Regeneron. You also said a vaccine will be coming within weeks. บอกว่าเนี่ยวัคซีนจะมีเหรอในไม่กี่สัปดาห์ But it will be by the end of the year. But I think it has a good chance. ก่อน There are สิ้น two ปี companies, I think, within a matter of weeks. And it อีก will ไม่ be กี่สัปดาห์ผม distributed มั่นใจ very Can you quickly. tell us which companies? Johnson & Johnson Johnson is & doing Johnson. very well. Moderna is doing very Moderna. well. Pfizer is doing very well. Pfizer. We have numerous others. Then we also have others that we're working on very closely with other countries, in particular Europe. Let me follow up with you, and because this is new information. พิธี you ก have ร said บอก a ว่า vaccine is coming เรื่องนี้ soon. สำคัญนะท่านบอกว่าจะมีวัคซีนภายในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเหรอ 2021 at the earliest for enough Americans to get vaccinated, and even then they say the country will be wearing masks and distancing into 2022. Is your timeline realistic? No, I think my timeline is going to be more accurate. I don't know that they're counting on the military the way I do, but we have our generals lined up, one in particular. ว่า that's ผมก็ the จัด head of นายพล logistics. ของเราทหารทั้งหลายแหละ And this is พร้อม a very easy distribution for ที่ him. จะ He's แจก ready to go. As soon as คือ we have ถาม the ว่า vaccine, มีจริงเหรือวัคซีนในไม่กี่สัปดาห์ ทรัมป์บอกว่า as soon as we have the vaccine, he's ready to go. ทหาร Vice จะแจก President Biden, your reaction, and just 40% of Americans say they would definitely agree to take a coronavirus vaccine if it was approved by the government. What steps would you take to give Americans confidence in a vaccine if it were approved? Make sure it's totally transparent. Have the ไบเดน science บอกว่า follow วิธีการของ suit. ผมเหรอถ้ามีวัคซีนก็ต้องโปร่ง Go ใส through ที่ all สุด the processes. And by ต้อง the way, ผ่านกระบวนการที่ถูก this ต้อง is the same fellow who told you this is going to end by Easter last time. This is the same บอก fellow ว่าเนี่ย who told you that ทรัมป์ก็บอกเนี่ยเดิมที่เคยบอกไม่ใช่เหรอว่าไอ้นี่จะโรคนี้จะหายไปในช่วงในอีสเตอร์ที่ผ่านมา And he has no clear plan and there's no ไม่มีแผนครับ prospect that there's going to be a vaccine ทรัมป์ available ไม่มี for แผ the น majority และ of the American people บอกว่าเนี่ย before the วัคซีน middle of จะ next มี year. ให้คนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้แผนนี้เป็นยังไง Have a dark winter at all. We're opening up our country. We've learned and ทรัมป์บอกแล้ว studied เปิด and ประเทศ understand the disease, which we didn't at the beginning. When I closed and banned China from coming in heavily ผม infected ปิด and then ไม่ ultimately ให้คน Europe, จีนเข้าเนี่ย but China was in January. Months มกรา later, he was saying I was xenophobic. I did it too soon. Now he's saying, oh, I should ดังนั้น have, ก็หาว่า I should ผม have, แตกตื่น moved เกินไป quicker. But he didn't move ตอนนี้ quicker. บอกว่า He ผม was ช้าไป months behind me. Many months แต่เขา behind me. ช้ากว่าผมหลายเดือน Frankly, he ran the H1N1 swine flu, and it was a total disaster. ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยตอนมี H1N1 เนี่ยก็บริหารแบบแย่มาก Kind of numbers, 700,000 people would be dead right now. But it was a far ถ้า less ทำตามแบบเขาอะเหรอ disease. จะต้องมีคนตายเป็น Look, 700,000 800,000 แล้ว the person who ran that for him, who, as you know, was his chief of staff, said it was catastrophic. It was horrible. บอกว่าคนใกล้ชิดกับของไบเดนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้ยล่มสลายเลยการบริหารแบบนั้นใช้ไม่ได้ไร้ประสิทธิภาพอย่างยิ่ง That's what we've done. We've done all of it. But he was way behind us. แต่เขาอยู่หลังเรามาก Your response. My response is he is xenophobic, but not because he shut down
access from China, and he did it late after 40 countries had already done that. บอกว่าเขาเหรอกว่าก็จะปิดประเทศได้โน่40ประเทศทำมาก่อนแล้ว In China, trying to get to Wuhan to determine what exactly the source was. What did the president say in January? He said no. He said he's being transparent. The president of China is being transparent. ตอนนั้นเนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยทรัมป์บอกว่าสีจิ้นผิงโปร่งใสนี่ And then what happened was we started talking about using the Defense Act to make sure we go out and get whatever is needed out there to protect people. And again, I go back to this. He had nothing. He did virtually nothing. And ทรัมป์ไม่ได้ทำอะไรเลย And he talks about don't worry. It's all going to be over soon. แต่ทรัมป์บอกอ๋อไม่ต้องห่วงบอกประชาชนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็หายไปเอง The world thinks it's going to be over soon. President Trump, your reaction? Say over soon. I say we're learning to live. ผมไม่ได้บอกว่ามันจะจบเร็วๆผมบอกว่าเรากำลังเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน Joe does. He has the ability to lock himself up. I don't know. He's obviously made a lot of money someplace, but he has this thing about living in a basement. People can't do that. By the way, มันจะไปซ่อนตัวอยู่ใต้ดินได้ยังไง myself in the basement or in a beautiful room in the White House and go away for a year and a half until it disappears. I can't do that. ผมหลบไม่ได้ผมจะหลบใต้ห้องใต้ดินที่ทำเนียบขาวไม่ได้ And I'd meet a lot of families, including Gold Star families and military families. Every meeting I had, and I had to meet them. I had to. ผมต้องพบกับประชาชนทั่วไป I said, this is dangerous, and you catch it. And I caught it. I learned a lot. ผมติดเชื้อนี่ผมก็เรียนรู้เยอะ There's great hospitals. โรงพยาบาลวอเตอร์รีดเป็นโรงพยาบาลสุดยอด 99.9 of young people recover. 99.9% ของคนรุ่นของคนหนุ่มสาวที่ติดมันหายเนี่ยเราต้องเปิดโรงเรียนเราปิดประเทศไม่ได้มิฉะนั้นเราก็จะไม่มีประเทศเหลือ Young people can get sick with COVID-19 and can pass it. Vice President Biden, I want to talk broadly about strategy, though. You have Can I respond to that? 30 seconds, please, and then I have a question. No, number one, he says that we're learning to live with it. People are learning to die with it. บอกว่าเราเรียนรู้จะอยู่กับมันไม่ใช่เราเรียนรู้จะตายกับมัน Man or wife going to bed tonight and reaching over to try to touch their out of habit where their wife or husband was is gone. Learning to live with it. Come on. We're dying with it. เรากำลังตายเราไม่ได้อยู่มีชีวิต He said it's dangerous. When's the last time? Is it really dangerous still? Are we dangerous? You tell the people it's dangerous now? What should they do about the danger? บอกว่าทำไมบอกอันตรายล่ะตอนเนี้ยแล้วทำไมไม่ได้บอกประชาชนให้ทำตัวยังไงล่ะ I take full responsibility. ผมรับผิดชอบเต็มที่ It's not my fault that he came here. ไม่ใช่ความผิดของผมนะที่ไวรัสมาจากจีน It's China's fault. เป็นความผิดของจีน Going into the rest of China for the most part, but they didn't keep it from coming out to แต่ the ว่าจีน world, ไม่ปกป้อง including Europe ปล่อยให้ออก and มา South. นอกประเทศ Vice President Biden. Fact is that when we knew it was coming, เมื่อเรารู้ว่ามันจะมา what happened? What did the president say? He said, ทรัมป์ "Don't พูดว่า worry, อะไร it's going to go away." ก็บอกไม่ต้องห่วง Be gone by Easter. เดี๋ยวมันก็ Don't หาย worry. Warm อีสเตอร์ก็หายแล้ว Don't worry. Maybe inject bleach. He said he was kidding when he said that, but a lot of people thought it was serious. A whole range of things the president has said. Even today, สิ่ง he ที่ thinks we ทรัม are ป์ in พูด control. แม้กระทั่ง We're ถึงวัน about นี้ to บอกว่า lose เราเนี่ยควบคุมได้ 200,000 more people. แต่คนยังตายอยู่อย่างเยอะมาก Look, perhaps just to finish this, I was kidding on that, but just to finish this, when I closed, he said I shouldn't have closed. บอกตอนที่ผมปิดประเทศเนี่ยไบเดนบอกผมไม่ควรปิด She was dancing on the streets in Chinatown in San Francisco. But when I closed, he แต่ said, this is a terrible พอ thing. ผมปิดประเทศเขาก็ด่าผม He called me racist even, and because I was closing it to China. Now he says I should have closed it earlier. It just, Joe, it doesn't work. I didn't say either of those things. ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไม่ได้พูดแบบนั้นเลย I talked about his xenophobia in a different context. It wasn't about closing the border to Chinese. ผมไม่ได้บอกให้ coming to ปิด the United ชาย States. แดนเรา I want to talk about both of your different strategies to He handling thought this. I shouldn't have closed the border. Well, let's- That's obvious. Do you want to respond to that quickly, Vice President No. Biden? Okay. ผม Let's ไม่ได้ talk พูด about ว่าผมให้ปิดประเทศ strategies toward dealing with this. Mr. Vice President, you suggested you would support new shutdowns if scientists recommended it. What do you say to Americans who are fearful that the cost of shutdowns, the impact on the ถาม economy, ไบ the เดน higher rates ว่า of hunger, depression, ถ้าปิดประเทศ domestic มันก็จะเกิดปัญหาเศรษฐกิจ outweighs the อย่าง risk of ใหญ่หลวง exposure to the virus? What I would say is I'm going to shut down the virus, not the country. ผมจะปิด It's ไวรัส using ไม่ได้ it ปิด to ประเทศ cause
caused the country to have to shut down in large part. Why businesses have gone under, why schools are closed, why so many people have lost their living, and why they're concerned. Those other concerns are real. That's why he should have been, instead of in a sand trap in his golf course, he should have been negotiating ก็ผมเนี่ย Nancy จะ Pelosi and the rest ดู of the แลทั้ง Democrats เศรษ and ฐกิจและ Republicans ก็ดูแล about what to สาธารณ do สุขแต่ about ว่า the ทรัมป์ acts เนี่ย they're ตอน passing ที่กำลัง for ระบาด billions ก็ of ไปตี dollars กอล์ฟ to อยู่ make sure people had the capacity. But you haven't ruled out more shutdowns. Well, no, I'm not shutting down the name, but there are, look, you need standards. The standard is if you have a reproduction rate in a community that's above a certain level, ถ้าหากอัตราแต่เชื้อมันสูงกว่ามาตรฐานใดเราก็จะต้องปิด แต่ไม่ได้ปิดทั้งหมด อย่าเปิดจิมเนเซียมอย่าเปิดจิมอย่าเปิดบาร์ But when you do open, give the people the capacity to be able to open and ถ้าจะ have the เปิดเนี่ย capacity จะต้อง to do it ให้ safely. ประชาชนมีความสามารถที่จะบริหาร Schools, they need a lot การ of แพร่ money to เชื้อ open. They need to deal with ventilation systems. They need to deal with smaller classes, more teachers, more pods. ต้องมีครูมากขึ้น And ต้อง he's จัด refused to support ห้องเรียนให้ that เล็ก money, ลง or at least up to now. Let's talk about schools. President Trump, I think we have to respond, if I might. please, and then I have a follow-up. Thank you, and I appreciate that. Look, all he does is talk about shutdowns, but forget about him. His Democrat governors, Cuomo in New York, เนี่ยผู้ว่าของเดโมแครตทั้งหลายแหล่ Look at Pennsylvania, North Carolina, Democrats all. พวกเดโมแครต They're shut down so ปิด tight, and รัฐ they're dying. They're คนตาย dying. เยอะขึ้น And he supports all these people. แต่ก็สนับสนุน All he talks about is สนับสนุน shutdowns. พวกนี้ No, ให้ we're not ปิด gonna shut down, ปิด and เมื we อง have to open our schools. เราต้องเปิดโรงเรียน It's like, as an example, I have a young son. He also ผมมี tested ลูกเล็ก positive. By the time I spoke to the doctor the second time, he was fine. It just went พอ away. ติดปั๊บพอพูดกับหมอครั้ง Young ที่สองหายแล้ว people, it's their immune system. Let me follow up with you, President Trump. You've demanded schools open in person and insist they can do it safely. But just yesterday, Boston became the latest city to move its public school system entirely online after a coronavirus spike. What is your message to parents บอสตันเนี่ยเพิ่ง sending their children ให้ to โรงเรียน school in สอนออนไลน์ major หมด not only เพราะว่า kids, มี but also จำนวน their ติด teachers เชื้อ and เพิ่มขึ้น I want to open the schools. ผมอยากเปิดโรงเรียน transmittal rate to the teachers is very small, but I want to open the schools. We have to open our country. เปิด We're โร not ง gonna เรียน have a country. เปิดประเทศ You can't do this. We can't keep this country closed. เราไม่ It's a สามารถปิดประเทศ massive country with a massive economy. เพราะเรานี่เศรษฐกิจที่ต้องดูแล They're committing suicide. There's depression. คนฆ่าตัวตายก็เยอะ alcohol, drugs at a level that nobody's ever seen before. มีคนติด There's abuse, ยา tremendous abuse. มีปัญหาสังคม We have to มาก open มาย our เพราะ country. เรื่องนี้ You know, I've said it often. The cure cannot be worse than the แต่ problem การ itself. ยารักษามัน And ต้อง that's what's ต้องไม่ happening. แย่กว่าอา He การ wants to close down. He'll close down เขา the ต้องการ country ปิด if ประเทศ one person in our massive bureaucracy says we should close it down. Vice President Biden, your Simply response. not true. ไม่จ We ริง ought to be able to walk and chew gum at the same time. ไม่จริง We ought to be able to safely open. เราต้อง But เปิด they need อย่างปลอด resources ภัย to open. You need to be able to, for example, if you're going to open a business, have social ก็ distancing within ก็ the ถ้าจะ business. เปิด You ธุร need to กิจ have- ก็ต้อง if you มี have a restaurant, รักษา you ระ need ยะ to ห่าง have plexiglass dividers so people อ่า can't มีแผ่น infect กั้น one another. You need to be in a position where you can take testing rapidly and สามารถ know จะ whether ตรวจ the person ได้อย่างรวดเร็ว is in fact infected. You need to be able to trace. You need to be ต้อง able to สามารถ provide all the resources สอบสวน that โร are ค needed to do this. And that is not inconsistent with saying that what we're going to make sure that we open safely. And by the way, ปัญหา all ประเด็น your คือ teachers ผม out จะ there, เปิด not ประ that เทศ many of you อย่าง are gonna ปลอด die, so ภัย don't worry about it. So don't worry about it. Come on. President Trump, let me follow up with you quickly. By the way, I on- will say this. If you go and look at what's happened to New York, ดูนิวยอร์ก it's สิ a ghost town. It's a เป็น ghost town. เป็น And when you talk เมือง about ผีเมืองร้าง plexiglass, these are restaurants that are dying. These are ภัตตาคาร businesses กำลัง with no ตาย money. ธุรกิจกำลังแย่ Even a plexiglass is unbelievably expensive, and it's not the answer. I mean, you're going to sit there in a cubicle wrapped around with บนเนี่ย plastic. มีกระจกมีอะไรเนี่ยความมัน These มั are น businesses that มัน are ไม่ dying, Joe. You can't do ทำไม่ that ได้ to อะ people. You just can't. Take a look at New York and what's happened. ดู to นิวยอร์ก my สิ wonderful city for เมือง for สวย so งาม many สุ years. ด I ยอด loved it. It วัน was นี้กลายเป็น vibrant. เมืองร้าง It's แล้ว dying. Everyone's leaving New York. ทุกคนหนีกำลังหนีนิวยอร์ก In terms of turning the curve down in terms of the number of people dying. And I don't look at this in terms of the way he does. Blue states and red states. ผมไม่ They're ได้ all มอง the ว่า United นี่เป็น States. รัฐสี And look ฟ้า at the รัฐสี states แด that ง are having such a spike in the coronavirus. They're the red states. They're the states in the Midwest. They're the states in the upper Midwest. That's where the spike is occurring significantly. But ใน they're รัฐ all ที่ American. เป็นรัฐสีแดง All ตอนนี้ก็มี American. จำนวนคน What ติด we เชื้อ have to สูง do ขึ้น is say, wear these masks, number one. Make ผมก็ sure ถึง we บอกว่า get the ใส่หน้า help กาก that businesses need that has
Money's already been passed ช่วย to do that. ช่วย It's ให้ been งบ out ประ there มาณ since ช่วยเหลือ the ธุร beginning กิจ of the ที่ summer, จะ and nothing's สู้กับ happened. ไวรัสแต่ไม่มีอะไรเกิด President, ขึ้น New York has lost more than 40,000 people, 11,000 people in nursing homes. President Trump, what When you about- say spike, take a look at what's happening กำลัง in Pennsylvania, เจาะไปที่ where they've had it closed. นิวยอร์ก Take a look at เพนซิล what's เวเนีย happening คือ with รัฐ Michigan, ทั้งหลายแหละที่เป็น where her และ husband's เด the โม only แครต one allowed to do นั่นแหละ anything. It's been like a prison. Now it was เหมือน just กับ ruled เป็น unconstitutional. เรือนจำเลย Take a look at North Carolina. They're having spikes, and they've been closed. พูดถึง North Carolina เนี่ยอันจำนวนคนติดเชื้อก็สูงเราไม่หาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้โจเราต้องเปิดเราต้องปกป้องคนสูงวัยโดยเฉพาะคนสูงวัยที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเพราะว่าเราตรวจเยอะไงเราถึงมีคนติดเชื้อเยอะไง This week you called Dr. Anthony Fauci, the nation's best-known infectious disease expert, พิธีกรบอก a เนี่ยอาทิตย์ disaster. นี้เรียกหมอใหญ่ Described him Fauci and other medical experts ว่า as, quote, idiots. ว่า If you're not ไอ้โง่ listening to them, who are you listening to as you fight this? I'm listening to all of them, including คุณ Anthony. คุณฟังใครท่าน Anthony, ประธานาธิบดีฟังใครเหรอ he did say, don't wear masks. He did say, หมอโฟซี่ตอนแรกบอกว่าไม่ต้องใส่หน้ากากบอกไม่ใช่ปัญหาใหญ่ he's a Democrat, but that's okay. He said this is not แต่หมอ going to นี่ be เป็น a เดโมแครต problem. นะไม่เป็นไร We're not going to have a problem at all. When Joe says that, I said, Anthony Fauci said, and others, and many others, and I'm not knocking him a lot. Nobody knew. Look, nobody knew what this thing was. Nobody knew ไม่มี where ใคร it was รู้ coming นี่ from, ไอ้หมอ what it ไอ้ was. สิ่งนี้มันคืออะไร We've learned a lot. แล้วก็ But ค่อยๆเรียน Anthony รู้ said, ไป don't wear masks. Now he wants to wear ตอน masks. นั้นเขาบอกว่าไม่ Anthony ต้องใส่ also หน้ากากนี่แล้วตอนหลังก็บอกให้ใส่ exact words. Here's his exact words. This is no problem. This is going to go away soon. So he's แล้ว allowed หมอ to เป็น make คนบอก mistakes. เองว่า He has to หมอ be a ใหญ่ good ฟอ person. ซี่บอกว่า Vice President Biden, your response quickly, and then we're ไม่ gonna มี move อะไร on to เดี๋ยว the หาย next ไปเอง section. My response is that think about what the president knew in January and didn't tell the American people. He was บอก told ว่า this was ดู a ซิว่า serious ทรัมป์ virus รู้ that spread ตอน in เดือน the มกรา air, and it was รู้ much อะไร worse แล้วไม่ได้บอกประชาชน much worse than the flu. He went on record and said to one of your colleagues, recorded that in fact he knew how dangerous it was, but he didn't want to tell us. นะเขาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าทรัมป์ให้สัมภาษณ์นะบอกว่ารู้ว่ามันร้ายแรงแต่ไม่อยากบอกประชาชนกลัวตกจงกลัวประชาชนแตกตื่น We found out in the New York Times the other day that in fact his folks went to Wall Street and said this is a really dangerous thing, and a memo out of that meeting, not from his administration, but from some of the brokers said sell short because we got to get moving. It's a บ dangerous อกว่าคนของทรัมป์ได้บอกกับพวกเล่นหุ้นใน Wall Street I don't know. Somebody went to Wall Street. You're the one that takes all the money from Wall Street. I don't take it. คุณเนี่ยเป็นคนทำกำไรจาก Wall Street ผมไม่ใช่กำไรจาก Wall Street And every time you raise money, deals are made, Joe. I could raise so much more money as president and as somebody that knows most of those people. I could call the heads of Wall Street. ผมสามารถยกหูไปหาพวก Wall Street แล้วก็ระดมทุนได้มากกว่าคุณแต่ผมไม่ทำ Because it puts me in a bad position. And then you bring up Wall Street. You shouldn't be bringing up Wall คุ Street. ณพูดเรื่อง Wall Street เหรอ You're the one that takes the money from Wall Street, not me. คุณนั่นแหละเอาเงินจาก Wall Street I could ไม่ใช่ blow ผม away your records that like you wouldn't believe. We don't need money. We have plenty of money. In ผมมี fact, เงินเยอะแยะ we beat Hillary Clinton with a tiny fraction of the money that she was able. All Ma. right, gentlemen, we're going Don't to tell move me on. about Wall Street. We're gonna- contribution $43. All right, we're going to move on to our next section, which is ทรัมป์ national บ security. อกว่าผมมีเงินเยอะแยะ Do ผมไม่ต้องไป want to Wall Street ผมไม่ต้องไปปั่น security หุ้น of our elections and some breaking news from overnight. Just last night, top intelligence officials confirmed again that both Russia and Iran are working to influence this รัสเซีย election. กับอิหร่าน Both มี countries ข่าว have กรองบอก obtained ว่า US พยายามที่จะมาแทรกแซงการเลือกตั้ง registration information, these officials say, and Iran sent intimidating messages to Florida voters. This question goes to you, Mr. Vice President. What would you do to put an end to this threat? You have 2 minutes จะ on ทำยังไง uninterrupted. ให้อิหร่านรัสเซียไม่สามารถมาแทรกแซงการเลือกตั้งของเรา I made it clear that any country, no matter who it is, that interferes in American elections ไม่ว่าประเทศ will ไหน pay มา a แทรก price. แซงจะต้องจ่ายด้วยราคาแพ It's ง been overwhelmingly clear this ชัด election, มาก I won't even get into the last one, this election that Russia has been involved, ชัดเจน China has been รัส involved to เซีย some degree, and now we จีน learned that ก็มีส่วนในการพยายามแทรกแซงและตอนนี้ก็มีข่าวว่าอิหร่านเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วย They're interfering with American sovereignty. อย่า That's what's มา going on แทรก right แซง now. They're อธิป interfering ไตย with ของอเมริ American กา sovereignty. And to the best of my knowledge, I don't think the president said anything to Putin about it. ทรัมป์ไม่ได้พูดอะไรกับปูตินเรื่องนี้นะ He said a word. I don't know why he hadn't said a word. ทำไมไม่ได้พูดเลยกับปูติน And เรื่อ I งนี้ don't know what he has recently said, if ผม anything, ไม่รู้ to the Iranians. ว่าเขาพูด My กับ guess is he'd probably be more ผู้ outspoken นำอิหร่านว่าอย่าง with ไร regard to the Iranians. But the point is this, folks. We are in a situation where we have foreign
countries trying to interfere in the outcome of our election. มีบริษัทต่างชาติพยายามจะมามีอิทธิพลเหนือผลการเลือกตั้งของเรา His buddy Rudy Giuliani เพื่อนเขาถูกใช้โดยรัสเซียเป็นเครื่องมือของรัสเซีย That is not true. And then what happens? Nothing happens. And then you find out that everything that's going on here about Russia is wanting to make sure that I do not get elected the พวก next รัสเซีย president พยายาม of the จะ United แทรก States แซงไม่ให้ผมช because นะ they เลือก know ตั้ง them and they know me. พวก I นั้น don't รู้จัก understand why ผม this ผมรู้จัก president is พวกนั้น unwilling to take on Putin when he's actually ทำไม paying ทรัมป์ไม่ bounties กล้า to kill American soldiers in ท้าทายปูติน Afghanistan ในเรื่อง when นี้ he's engaged in activities that are trying to destabilize all of NATO. พวก I นี้ don't know พ why ยา he ยามที่ doesn't จะ do it, สร้าง but ความไร้ it's เสถียร worth ภาพกับ asking นา the โต question. Why isn't that being done? ทำไมทรัมป์ Any ไม่ country จัด interferes การ with เรื่อง us นี้กับ will ปูติน in fact pay a price because they're affecting our ใค sovereignty. รทำอย่างนี้ผมจะไม่ยอม President Trump, ผมจะต้อง same ทำให้พวกนี้ต้อง question to จ่าย you. ราคา Let me ask the question. You're going to have 2 minutes to respond. For 2 elections in a row now, there has been substantial interference from foreign adversaries. What would you do in your next term to put an end to this? 2 minutes Well, let uninterrupted. me respond to ทรัม the ป์ first ท่านจะ part, ทำยังไง as ถ้า Joe กลับมาเป็น answered. ประ Joe ธานา got ธิบดี $3.5 million from Russia, and it came through Putin because he was very friendly with the former mayor of Moscow, and it was the mayor of Moscow's wife, and you got $3.5 million. Your family got $3.5 million. ครอบครัวคุณไบเดนได้เงินจากรัสเซีย 3.5 ล้านเหรียญ Why did you get 3.5? I never got any money from Russia. ผมไม่เคยได้เงินจากรัสเซีย Now, about your thing last night, I knew all about that. And through John Ratcliffe, who is fantastic, DNI, he said, the one thing that's common to both of them, they both want you to lose. Because บอก there's ว่า been จริง nobody ข่าวกรอง tougher เนี่ย than นะ Russia. รัสเซียและอิหร่านต้องการให้ผมแพ้เลือกตั้ง Nobody tougher than me on Russia. ไม่มีใครที่จะเข้มข้นเท่าผมแล้วในเรื่องสู้กับรัสเซีย I got the NATO countries to put up an extra $130 billion going to $420 billion a year. That's to guard against Russia. จะเพิ่มงบของนาโตเพื่อสู้กับรัสเซีย I sold tank busters to Ukraine. There has been ผม nobody ขายรถถังให้ยูเครนเพื่อสู้กับรัสเซีย And I'll tell you, they were so bad. They took over the submarine port. You remember that very well. During your term, during you and Barack Obama, they took over a big part of what should have been Ukraine. You handed it to them. รัสเซีย You บอก were ว่า getting a lot of money ทรัมป์ค from ง Russia. จำชื่อ They ไคร were เมียไม่ paying ได้ you a lot ท่าน of บอกว่า money. เนี่ยรัสเซีย And มัน they เข้าไปยึด probably ท่า still เรือ are. ของ But ยูเครน now, with what came สมัย out คุณ today, it's even worse. แล้วตอนนี้มันแย่ลงไปอีก The emails, the horrible emails, Emails. of the kind of money that you were raking in, you and บอก your มี family. อีเมลลับที่มัน You were vice แสดงว่าคุณ president น่ะ when some of ทำเงิน this was จากพวก happening. รัสเซียมากมาย And it should have never happened. And I think you owe an explanation to the American people. Why is it? Somebody just had a news conference a little while ago who was essentially supposed to work with you and your family. But what he said was damning. And บอกคุณต้องอธิบายประชาชนคนอเมริกันฟังนะเรื่องที่ว่าคุณได้เงินทองจากรัสเซีย right now. Vice President Biden, you may respond. 30 Okay, straight seconds. here. And then I do want to follow up on the election security. I have not taken a penny from any foreign source ผม ever ไม่ in เคย my เอาเงิน life. แม้แต่หนึ่ง We เพนนี learned จาก this แหล่งต่างประเทศใด paid 50 times the tax in China as a ๆ คุณ secret bank account คุณน่ะเหรอ with ทรัมป์ China. คุณน่ะมี does บัญชี business ลับ in ในเมือง China, จีน and in fact is talking about me taking money. คุณเหรอ I have not บอกว่า taken ผม a เอาเงิน single penny from any country whatsoever. ไม่เคยได้เงินแม้แต่หนึ่งเหรียญจากประเทศต่างประเทศใดๆทั้งสิ้น ผมได้เปิดเผยรายละเอียดการจ่ายภาษีของผมทุกรายละเอียด ทรัมป์ยังไม่ได้เปิดเผยคุณไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดการเสียภาษีเลยคุณซ่อนอะไรอยู่ แต่รัฐบาลต่างชาติจ่ายคุณมากมาย จีนจ่ายคุณ And China is ทั่วโลก building a new road to a new a golf course you have overseas. So จีนก็ what's going on สร้าง here? สนามกอล์ฟที่คุณมีอยู่ต่างประเทศ Stop talking about corruption. President Trump, your response. First of all, I called my accountants under audit. I'm going to release them as soon as we ผม can. จะ I เปิด wanna เผยรายละเอียด tell ภาษี them ผมเร็ว and ที่ show สุด how successful, how great this company is. But much more importantly than that, people were saying $750. I asked them a week ago, I said, what did I pay? They said, sir, you prepaid tens of millions of dollars. I prepaid my tax. ผม Tens จ่าย over the last number ผม of จ่าย years. ก่อนต้องจ่ายภาษี Tens of millions เป็น of dollars. 10 ล้านเหรียญ Because at some point they think it's an estimate. They think I may have to pay tax. So
I already prepaid it. Nobody told me that. Did your accountant Nobody tell you told when you you that. could release Excuse them? me. And it wasn't written whenever they write this. They keep talking about $750. บอกเนี่ย which I ผม think หา is a ว่าผม filing จ่าย fee. ภาษีแค่ Let me just tell7,500 you, เหรียญไม่จริง I prepaid ผม prepaid millions ผม and จ่ายล่วง millions of หน้า dollars จ่าย in ตอนประเมิน taxes. Number one. เป็น Number two, 10 I don't ล้าน make เหรียญ money from China. You do. ผม I ไม่ don't ได้อะไร make จาก money จีน from คุณนั่นแหละ Ukraine. ได้ You do. I don't make money from Russia. ผมไม่ได้ทำเงินจาก They รั make สเซีย $3.5 million. แต่ Joe. คุณน่ะ And ได้ you say they 3.5 ล้านเหรียญ even have a statement that we have to give 10% to the big man. You're the big man, I think. I don't know. Maybe you're not. มัน But มี you're the big man, มี I think. ข่าวว่า You said we 10% ให้ have กับ to give บิ๊กแมน 10% คนใหญ่ to the big สงสัย man. เป็นคุณละมั้ง Joe, what's that all about? เอ้ย It's มันคืออะไร terrible. โจ I want to ask you both some questions about all of this, but I'm going to let you both มีการ respond ชี้หน้า very บอกว่า quickly. คุณนำเงินมา 3.5 ล้านเหรียญแล้วก็โจไบเดนบอกไม่ได้เคยได้บาทเดียวเลยเนี่ยมันต้องโต้กันให้ชัดเจน Do you have a deadline for when you're going to release I the get American treated. people? เมื่อไหร่จะเอาเปิดเผยรายละเอียดคุณ Worse than I've ทรัมป์ Because you I have a don't lot have of the people in there, deep down in the IRS, they treat me horribly. We บอก made it good, it IRS was all หรือ settled สรรพากร until I เนี่ย decided to ปฏิบัติ run ต่อ for ผมแย่มาก president. I get treated very badly by the IRS, very unfairly. บอกไม่ยุติธรรมเลย สรรพากรอเมริกัน As soon as we're completed with the deal, I want to release it. เพราะเสร็จจากการตรวจสอบผมจะเปิดเผย Millions and millions of dollars, and it's ผมจ่าย worse ภาษี than เป็น that. ล้าน I pay in เหรียญ advance. It's called prepaying your taxes. ผมจ่ายล่วงหน้า I จ่าย wanna ตอน ask ประเมิน you both about questions ขอถามว่า regarding your potential foreign entanglements and questions that have been raised to give you both a chance Some to point talk about about this more broadly. Respond very quickly. เอ่ and อ we'll get to เรื่องต่างประเทศเนี่ยอยากให้ทั้งสองอธิบาย He's been saying this for 4 years. ผมพูดมา 4 ปีแล้ว Show us. Just show us. Stop playing around. บอกทรัมป์ You've been saying ก็ for แสดงออกมาสิ 4 years อย่าเล่นเกม Nobody knows it, Mr. President. What they do know is you're not paying your taxes แต่ or ประ you're ชาชน paying รู้ว่า taxes คุณ that are so low. ไม่ได้ When จ่าย last ภาษี time he หรือ said จ่าย what he ต่ำ paid, he said, I only pay that little because I'm smart. I know เขา how เค to ยบอก game ว่า the เขาจ่าย system. ภาษีน้อยเพราะเขาฉลาดนี่ Come on, folks. very So quickly, President Trump, and then I want to get to 2 questions to both of you. I was put through a phony witch hunt. มีคนมาตามไล่ล่าแม่มดผม It started before I even got elected. ก่อน They ผม spied ได้รับ on เลื my อกตั้งด้วยซ้ campaign. No Bit- president should ever have to go through what I went through. Let me just say this. Mueller and 18 angry Democrats พวก and Democrats FBI agents all over the place spent $48 million. จ่าย They 48 went ล้าน through เหรียญ everything I had. จ่าย including 48 ล้าน my เหรียญ tax เพื่อจะไป returns. เช็ค And ผม they found รายละเอียดทั้ง absolutely แล้ว no ก็ไม่เจออะไรเลย collusion, ที่ nothing wrong. ที่ผมทำผิด $48 million. I guarantee จ่าย if งบ I ประมาณ spent 48 ล้านเหรียญ $1 เพื่อจะมา million, ตรวจ I ผมอย่างละเอียด could แต่ find ไม่เจออะไรเลย Because All the right. kind of things that you've done and the kind of monies that your family has taken, ครอบครัวคุณ your น่ะ brother made money โจ in Iraq. Let me- Millions of dollars. ได้ Your ล้าน other ล้านเหรียญ brother made a fortune, and it's all through you, Joe. And they say you get some of it, and you do live very well. You have houses all over the โอ้ place. คุณ You มี live บ้าน on เยอะ the แยะเลย Let คุณ me just ร่ำรวย ask มาก some เลย questions about all of this broadly. Vice President Biden, there have been questions about the work your son has done in China and ลูก Ukrainian มีการกล่าวหา energy ลูก when ชาย you were คุณ Vice President. In retrospect, ใน is ธุรกิจ anything ต่าง about ประเทศ those relationships inappropriate or unethical? มีอะไรไหม่ที่ผิด Nothing was มารยาท unethical. Here's what the deal. With regard to Ukraine, ยูเครน we had this whole question about whether or not, because he was on the board, I later learned of a Burisma. ก็บอก company, ลูกชายผมไม่ that somehow อยู่ใน I บอร์ด did ของบริษัท something wrong. Yet every single solitary person, when he was going through his impeachment, testifying under oath who worked for him, said, I did my job impeccably. I carried out ตรวจ US สอบแล้ว policy. มีการ Not สอบสวน one แล้ว single solitary ไม่ได้ thing เจอ was on line. ความ Not a ผิด single อะไรเลย thing. เกี่ยวกับลูกชายผม Number ที่ one. ไป Number two, มีธุรกิจ the guy ใน who ต่าง got ประเทศ in เช่น trouble ยู in เครน Ukraine was this guy trying to bribe the Ukrainian government to say นี่ something คนเนี้ย negative about ทรัมป์เนี่ย me, พยายาม which จะ they ให้ would สิน not บนกับ do, เจ้าหน้าที่ did ยูเครน not do, because it never, ever happened. My son has not made money ลูกชายผม in ไม่ได้ terms of ท this thing ำเงิน about, what are you talking about? จาก China. โครงการที่ว่า I หรือ have not จีน had it. The only guy made money from China is this guy. คนที่ทำเงินจากจีนคือไอ้หมอนี่ Nobody else has made this money from guy China. คือทรัมป์ Never President to Trump, deal with let me China. let me By the ask way, my question to you. But and could I then just you'll- one thing? Very His quickly. son didn't have a job for a long time. ลูกชายเขาอะ He's sadly no longer in the military service. I won't ไม่มี get into งานทำมัน And he didn't have a job. นาน As soon as he became vice พอ president, เขาเป็นรองประธานาธิบดี not the best not the best reputation in the world. I hear they paid him $183,000 a month. Listen to this. 183. นี่เป็น And they จ่าย gave ลูก him ชายเขาเดือนละ $1 million 180,000 upfront payment. All right. And he had no I- energy I'm going to let the experience. Vice President That's respond to that quickly, and then I need to get to a 100% question to you. Very No quickly, basis Vice for President. that. Everybody ไม่มี investigated พื้น that. ฐาน No ของ one ความ said เป็น anything จริง he did was wrong in Ukraine.
Okay, President ไม่ Trump, มี this อะไร is for ที่ you. ลูก Since ชาย you ผม took ทำผิดใน office, ยูเครน you've never divested from your business. You've personally อ่ะ promoted ท่าน your ทรัมป์ properties abroad. A report this week, which was referenced, does indicate that your company has a bank account in China. ท่านมี So how can บัญ voters ชี know อยู่ใน that เมือง you จีน don't have any foreign conflicts of interest? I have many bank accounts, ผม and มี they're all บัญ listed, ชี and they're all over the place. ไป I was ทั่ว a ผมมีบัญ businessman ชีไปทั่ว doing business. ทำธุร The กิจ bank account you're referring to, which is everybody knows about it, it's listed. The bank account was in 2013. That's when it was. It was opened in บัญชีผมในเมืองจีนมี 2013 And then I decided, because I was thinking about doing a deal in China, like ตอนนั้นผมคิด millions จะ of other ทำธุร people. กิจในจีน I was thinking about it, and I คิดอยู่ decided I'm not going to do it. แล้วก็ตัดสินใจไม่ทำ I decided not to do it, had an account open, and I closed แล้วพอ it. เปิดบัญชีแล้วก็ปิดบัญชี Excuse me. And then, unlike him, where he's vice president and he does business, I then decided to run for president after that. That was before. So I closed it ปิดบัญชีก่อน before I even ran for president. ก่อนที่จะสมัครเป็น let ประธา alone นาธิบ became ดี president. Big difference. He is the vice แต่ว่า president แต่ of the United States, โจไบเดน and his son, ตอน his เป็นรอง brother, and his other brother are getting rich. They're like a vacuum ครับ cleaner. ตอนเป็นรองประธานาธิบดีในลูกเขาร่ำรวยมหาศาลเลย I do want to ask you เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย about ดูดเงิน China. Let's talk about China more broadly. พูดถึงจีน There have, of course, President Trump has said that they should pay for not being fully transparent in regards to the coronavirus. If you were president, would you make China pay? And please be specific. What would that look like? What I'd make Biden China do is ถ้า play by the international rules. ถ้าจีน Not ถ้า like คุณเป็น he ประ has ธานาธิบดี to- จะให้จีน he ต้อง has to จ่าย cause เรื่อง the deficit of China to go up, ไวรัส not อย่างไง down. ผมจะ with China. ใจมาตรการสากล We are making sure that in order to do business in China, you have to give all your intellectual property. You have to have a เราจะ partner in เน้น China เรื่อง 51%. We would not do that at all. ทรัพย์สินทางปัญญา Number two, we're in a situation where China would have to play by the rules internationally. เราจะต้องให้จีนทำตามกฎสากล When I was still vice president, he said we're setting up air identification zones in the South China Sea. You can't fly through them. I said we're going to fly through them. We just flew ตอนที่ผมเจอ B-52 สีตอน people ผมเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยก็บอกก็จะสร้างเขตจำกัดบนท้องบนท้องฟ้า ต้องขออนุญาตถ้าบินผ่านผมบอก no ไม่ได้ The thugs like in North Korea and the Chinese president and Putin and others, and he เราจะ pokes ไม่ his คบ finger ไม่ down คบ all กับ our จีน friends, หรือว่าเกาหลี all our เหนือหรือ allies. รัสเซีย We make up we're 25% of the world's economy. เราอะ We need 25% ของ to เศรษฐ be กิจโลก having นะ the rest of our friends with us saying แล้วมี to China, เพื่อน these are the rules. You play by them. แล้ว and มี you're going to เพื่อน pay the มาก price มาย for not paying by แต่ them. ผมจะไม่ยอมจีน That's the เกาหลี way เหนือ I will run รั it, สเซีย and that's what we did in upholding steel tariffs and a range of other things when we were president and vice president. All right, let's talk about North Korea. Excuse me, no, I have to Yes. respond to that. Okay, very quickly, and then we're Son going to move walked on out to with North $1.5 Korea. billion from China to Not manage after true. spending 10 minutes in office and being in Air Force Two, number one. Number two, there's a very strong email talking about your family wanting to make $10 million a year for introductions. President Trump อีเมลบอกว่าครอบครัวคุณจะทำเงิน10 ล้านเหรียญเป็นเชื่อมต่อให้การเล่นเส้นสาย connection China is paying. They're paying billions and billions of dollars. I just gave $28 billion. New sanctions? I just gave $28 billion to our farmers. ผมเพิ่งจะให้ 28,000 ล้านเหรียญให้กับชาวนานั่นเป็นเงินภาษีเงินกับภาษีประชาชนครับ China paid true. $28 billion, and you know what they did to pay it, Joe? They devalued their currency, and they also paid up. And you know who got the money? Our farmers, our great farmers. 'cause จี they น were เนี่ย targeted. เขาลด You never เงิน charged ค่า them เงินหยวน anything. นะทำให้ชาวนา Also, เราได้ประโยชน์ I เพราะผม charged them 25% on dumped steel because they were ผม killing our ขึ้นภา steel ษี industry. We จาก were not gonna have ไอ้ steel เหล็ก industry. ที่เขาทุ่มตลาด Now we have a steel Okay, industry. Vice President Biden, your response, please. My response is, look, this isn't about. There's a reason why he's bringing up all this malarkey. There's a reason for it. He doesn't want to talk about the substantive issues. It's not about his family and my family. It's about your family. มันไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเขาหรือครอบครัวผมมันเกี่ยวกับครอบครัวของคุณคนอเมริกันทั้งหลาย You're getting hurt badly right now. คุณกำลังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเพราะทรัมป์ Well, we can't get new tires or ball because we have to wait another month or so. Or are we going to be able to pay the mortgage? Or who's going to tell her she can't go back to community college? They're the decisions you're making. In the middle-class families like I grew up in Scranton, ครอบครัวชนชั้นกลางอย่างคุณและอย่างผม we นี่ should be talking about your families. That's the last thing he wants to talk about.
I want to talk about North Korea. I do want to turn to 10 seconds, พิธี Mr. กร President. บอกว่าจะพูดเรื่องเกาหลีเหนือ Let's get off this Trump- China thing, and then he looks, the family, around the table, everything. Just a typical politician when I see that. Let's talk about I'm not North a typical Korea now. politician. Okay, That's why I got President elected. That Let's was. talk ผมไม่ใช่นักการเมืองปกติ เพราะอย่างนี้ผมถึงได้รับเลือกตั้ง All right. Come on, Joe, you can do better. We're going to talk about North Korea now. President Trump, you've met เกาหลี with เหนือ North Korean leader Kim Jong-un 3 times. You've talked about your beautiful letters with him. You've touted the fact that there hasn't ท่าน been เจ a อ war กับคิม or มา a 2 ครั้งแล้ว long-range จด missile หมายรัก test. ก็ส่ง And yet ถึงกัน North แล้ว Korea recently rolled out its biggest ever intercontinental ballistic แต่ว่า missile เรื่องนี้ก็เห็น and มี continues จ to รวด develop ขีปนาวุธ its รุ่นใหม่ nuclear ล่าสุดจาก arsenal. เกาหลี Do เหนื you อ see that as a betrayal of the เห็น relationship ว่านี่ that forged คือ just คิม 30 จองอึน seconds หักหลัง ago คุณหรือ as เป we ล่า get on to the next So when I met with Barack Obama, ผมเจอ he sat บารัก in the White โอบามา House, right at the beginning, had a great conversation. It was supposed to be 15 minutes, and it was well over an hour. He said the biggest problem we have with North Korea. ตอนนั้นบารักโอบามาบอกผมว่า indicated ปัญหาใหญ่สุด we're คือ in a เกาหลี war เหนือ with North Korea. Guess what? It would be a nuclear war, and he does have plenty of nuclear capability. ถ้าหาก In the meantime, ตาม I นั้น have a ก็จะ very มี good สงคราม relationship นิวเคลียร์ with แล้ว different kind of a guy, but he probably thinks the same thing about me. We have a different kind of a relationship. We have a very good relationship. เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคิม And you know, about 2 months ago, 2 เดือน he ก่อน broke into a certain area. They said, "Oh, there's going to be trouble." I said, "No, they're not, because he's not going to do that." And I was right. Look, instead of being in a war where millions of people, Seoul, you know, is 25 miles away, millions and millions, 32 million people in Seoul. Millions of people would be Okay. dead right ถ้า now. หากมีความสัมพันธ์แบบเดิมเนี่ยคนจะตายกันคนจะเสี่ยงอยู่เบื้องอยู่โซใกล้ๆอย่างนั้นน่ะเกาหลีเหนือจะทำสงครามแล้วก็ได้ You would be able to rein in this persistent threat right Because now. I'd make it clear, which we were making clear to China, they had to be part of the deal. Because here's I made it clear, and as โจบอกว่า a spokesperson of the administration, ผม when บ I อกกับ went to จีน China, นะ that they said, why are you moving your missile defense up so close? Why are you moving more forces here? Why are you continuing to do military maneuvers with South Korea? I said, because North Korea is a problem. เพราะว่า And we're จี gonna นถามว่า continue ทำไม to do it เรา so we can ซ้อมรบกับ control them. เกาหลี We're gonna ใต้ make sure บ่อย we can มากอย่างนั้น control ก็ them บอก and make ว่า sure เรา they ต้องการจัดการ cannot เกาหลี hurt us. เหนือ And so if you want to do something about it, step up and help. If บอก not, ว่าเนี่ย it's ผม going บอก to จีน continue. ว่าต้อง What has he ช่วย done? He's legitimized North Korea. แบบ He's ว่า talked about his ทรัมป์ good เนี่ย buddy ทำ who's ให้ a thug, เกาหลีเหนือ a มี thug, ความชอบธรรม and he ขึ้น talks about how we're better off, and they have much more capable missiles. ตอนนี้เกาหลีเหนือมีขีปนาวุธที่ทรงพลังมากขึ้นอีก Let me follow up with you, Vice President Biden. You've said you wouldn't meet with Kim Jong-un without preconditions. Are there แล้ any วท่าน conditions บอกว่า under ท่าน which จะไม่ you พบกับ would คิม meet จองอึนถ้าไม่มี On เงื่อน the ไข condition that he would agree that he would be drawing down his เงื่อนไขของผม nuclear capacity. ก็คือจะต้องลด The Korean Peninsula should be สัญ nuclear ญานุ free ภาพ zone. ทางทหารทาง All นิว right, เคลียร์ let's move on to American Kristen, families. they tried Very to meet quickly, with 10 him. seconds, They President. tried to meet with him. He wouldn't do it. He didn't like เพราะ Obama. He ก็ didn't like him. เกาหลีเหนือพยายามจะติดต่อ Okay, โอบามา before we move on. ไบเดนไม่ยอมเจอ You know what? North Korea, we're not in a war. We have a good เห็นไหม relationship. เราไม่มี You know, ภาวะสงครามกับเกาหลีเหนือเพราะผม having a good President relationship. Trump, และมีความสัมพันธ์ที่ดี we have a It's a lot of good countries. thing. We have a lot of มันเป็นเรื่องที่ดี questions to get to. That's Your like response. saying we had a good relationship with Hitler before he, in fact, โจ invaded. บอกว่าเราเคยมีความสัมพันธ์ดีกับฮิตเลอร์ใช่ไหม Come on. The reason he would not meet with President Obama is because President Obama said, we're going to talk about denuclearization. คิมไม่ We're เจอ not gonna บารักโอบามา legitimize you. ก็ We're เพราะว่า gonna โอ continue บามา to บอกว่า put เราต้องลด sanctions พลัง on นิว you. เคลียร์ That's why he wouldn't meet ก็ with us. ก็เพราะอย่างนี้คิมถึงไม่ยอมเจอบารักโอบามา Let's move on and talk He about left American me a families. mess, Kristen. President Trump, okay, we do They need to move left on. me a mess. พวกเขาเนี่ยมาถึงบารักโอบามากับโจเนี่ยทิ้งขี้ให้ผม We can get to all of our questions tonight, There was a President very Trump. dangerous สอง period เดือน of แรก 3 months 2-3 เดือนแรกที่ผมรับตำแหน่งมาเนี่ยอันตรายมาก เพราะ It was a very บารักโอบามา โจ They left us ไบเดน a ทิ้ง mess. ปัญหาใหญ่โตให้ผม I think the first to say it was the single biggest problem he thought that our country. Okay, let's move on to American families and the economy. On เอา one of the เศรษฐกิจ issues และ that's ครอบครัว most อเมริกัน important หัว to ข้อ them ต่อไป is healthcare, as you both know. Today there was a key vote on a new Supreme Court Justice, Amy Coney Barrett, and พูดถึง healthcare is at การ the center of her แต่งตั้ง confirmation fight. Over 20 million คณะกรรม Americans get การ their health ใน insurance through วุ the ฒิสภา Affordable โหวต Care ผ่าน Act. It's headed to the Supreme Court, ยอมรับ and your administration, Mr. ผู้ President, พิ is พากษาศาล advocating สูง for สุด the คน court to ใหม่ที่ overturn ทรัมป์ it. เสนอ If แล้ว the ครับ เอ Supreme มี่ บา Court รัก does overturn that law, those 20 million Americans could lose their health insurance almost overnight. So what would you do if those people have their health insurance taken พูด away ถึง with 2 เรื่อง minutes uninterrupted? ประกัน First of all, I've already done สุ something ข that ภาพ nobody thought was possible. Through the legislature, I terminated the individual mandate. That is the worst
part of Obamacare, as we call it. ทรัมป์บอกว่าเนี่ยผมมาปั๊บผมก็เลิกกฎหมายเรื่องสุขภาพของโอบามาที่เรียกโอบามาแคร์ I terminated. It's ผมเลิก gone. Now it's in court because Obamacare is no ตอน good. นี้อยู่ในศาล Then I made a decision. Run it as well as you can to my people, great people. Run it as well as you can. I could have gone the other route and made everybody very unhappy. They ran it. Premiums are down. Everything's down. Here's ล the ดค่า problem. ประกัน No สุ matter ข how ภาพ well you run ล it, ดลง it's no เพราะ good. ผม What we'd like to do is terminate it. We have the individual mandate done. I don't know that it's going to work. If we don't win, we will have to run it, and we'll have Obamacare, but it'll be better run. But it no longer is Obamacare because without the ตอนนี้ individual เนี่ย mandate, โอบามาแคร์ it's ถึง much แม้ยังไม่ different. เลิกเพราะอยู่ในศาล Pre-existing แต่ว่าใน conditions ทางปฏิ will บัติ always stay. What เรา I'd ก็ like to ทำใน do สิ่ง is ที่ do เรา much ช่วยชาวบ้าน better healthcare, much better. มันเป็นวิธีการช่วยเหลือประกันสุขภาพรักษา So I'd like to terminate Obamacare. ดูแลค่ารักษากับชาวบ้านดีกว่ากฎหมายของทรัมป์ของโอบามา We might even have the House by that time, and I think we're going to win the House. Okay, you'll see, but I think we're going to win the House. But come up with a better health care, always protecting people with pre-existing conditions. And one thing very important, ต้อง we ปก have ป้อง 180 million สิท people ธิ out ใน there การ that have ที่ great รัฐจะต้อง private ดูแลค่ารักษา healthcare. พยาบาล Far more than we're talking about with Obamacare. Joe Biden is going to terminate all of those policies. These are people that love their health care. People that เนี่ย have been ถ้า successful, middle โจไบเดน income ขึ้นมาเนี่ย people, เขาจะ been ต้องเลิก successful. ผลประโยชน์ They have สิทธิประโยชน์ 180 ทางรักษาพยาบาลที่ผมให้กับชาวบ้านในระหว่าง families. ที่จะให้เลิก Under โอ what บา he มา wants แค to ร์ do, which will basically be socialized medicine, he won't even have a choice. They want to terminate 180 million plans. We have done an incredible job on health care, and we're going to do even better. Healthcare นี่เป็นเรื่องใหญ่ Okay. ก็คือเรื่องประกันสุขภาพ President Biden, yes, this ถ้าบ้าน is เรา for ก็ you. คือ Your healthcare 30 บาทรักษา plan ทุก calls โร for คนั่นแหละครับ building on Obamacare. ทรัมป์พยายาม So my จะเอาใจ question is, what is your ชาวบ้าน plan? If the มากกว่า law is สมัย ruled โอบามา unconstitutional by the Supreme Court, you have 2 minutes uninterrupted. What I'm going to do is pass Obamacare with a public option. ผมก็จะผ่านกฎหมายนี้ Public option มี is an option that public says that option if you in fact do not have the wherewithal to be, if you qualify for Medicaid and you do not have the wherewithal in your state to get Medicaid, you automatically are enrolled, providing competition for insurance companies. That's what's going to happen. Secondly, we're going to make sure we reduce the premiums and reduce จะ drug ลด prices ค่า by making sure that there's ประกัน competition that สุข doesn't ภาพ exist now by allowing the Medicare แล้ว to ถ้าหากคนจน negotiate คนที่ drug ไม่มีความ prices สามารถนั้น with เนี่ยรัฐจะเข้าไป the ช่วยมาก insurance companies. Thirdly, the idea that I want to eliminate private insurance, the reason why I had such a fight for private with insurance 20 ที่หมายถึงบริษัท candidates ประกัน for the สุข nomination was ประกัน I support เอกชน private insurance. That's why I did not one single person with private insurance would lose their insurance under my plan, nor did they บอก under ว่ายังจะให้ Obamacare. เอกชน They did ทำ not เรื่อง lose ป their ระกันอยู่ insurance unless they chose they wanted to go to something else. ฉะนั้น Lastly, ประชาชน we're จะ gonna มี make ทาง sure เลือก in a มากขึ้น situation มัน that จะมีออป we ชัน can หลายอย่าง actually protect pre-existing. There's no way he can protect pre-existing conditions. None. Zero. You can't do it in the ether. He's been talking about this for a long time. There is no, he's never come up with a plan. I บอกว่า guess we're going to ทรัมป์ไม่เคยมีแผนอะไรเลย พูดไปเรื่อย at the same time we get the infrastructure plan that we've been waiting since 17, 18, 19, and 20. The fact, I still have a few more minutes. I know you're getting anxious. The fact is that he's already cost the American people because of his terrible handling of the COVID virus. And ก็เพราะไอ้เรื่องโควิดนี่แหละ 10 million people have lost their private insurance. 10 ล้านคนอเมริกัน 22 ที่ million หม more ด people สิทธิ์ have it under ในการ Obamacare and over 110 ประกัน million สุข people ภาพ with pre-existing conditions, and all the people from COVID are going to have Pre-existing conditions คือว่า What มี are they going to do? เงื่อนไขก่อนล่วงหน้ามีอาการก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าสู่โครงการประกัน What do you say to people who have concerns that your health care plan, which includes a government insurance option, takes the country one step closer to a health care system run entirely by the government? What's I your say response it's to them? ridiculous. It's like saying that, we're the idea that the fact that there's a public option that people can choose, that makes it a socialist plan. Look, the difference between the ไบเดนบอกว่าไม่จริงที่บอกว่าเตรียมที่จะให้รัฐบาลเทคโอเวอร์ยึดทำโครงการสุขภาพหมดเลยไม่ให้เอกชนประกันบอกไม่จริงมีออปชันมีทางเลือกประชาชนสามารถจะเลือกเอาโครงการหลายๆอย่างที่เสนอได้ทั้งเอกชนทั้งรัฐเปอร์เซ็นต์กี่ส่วนเนี่ยแยกได้ And this is going to give some people an opportunity
an opportunity to have health care for their children. How many of you home are worried and rolling around in bed tonight wondering what in God's name you're going to do if you get sick because you've lost your home insurance, your health insurance your company's gone under? We have to provide health insurance for people at an affordable rate. And that's what I do. สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องให้ประกันสุขภาพณค่าใช้จ่ายที่สมเหตุสมผลที่สุด He was now there as vice president for 8 years, and it's 8 not ปี like เป็นรองประธานาธิบดีไม่ได้ทำอะไรเรื่องนี้ It was 3 3/4. It was just a little while ago, right? Less than 4 years ago. He didn't do anything. ไม่ได้ทำอะไรตอนเป็นรองประธานาธิบ He ดี wants socialized medicine, and it's not that he wants it. His vice president, I mean, she is more liberal than Bernie Sanders and wants it even more. คามาลานี่รองประธานาธิบดีเนี่ยรองคู่หูเขาเนี่ยยิ่งเป็นโซเชียลิสต์เต็มที่สังคมนิยมเต็มที่ We're not going to have fracking. We're going to stop fracking. We're going to stop fracking. Then he goes to Pennsylvania after he gets a nomination where he got very lucky to get it. And he goes to Pennsylvania and he says, oh, we're going to have fracking. And you never ask that question. And by the way, so far, I respect very much the way you're handling this, I have to say. By the way. But somebody should ask the question. You can ask he goes for a year. There will be We no have fracking. There we will do be have no a number of petroleum. we have a number of topics we're No, going but to get ยัง to. มีหัวข้ออื่นนะคะ We're going to get to It's the same thing with socialized I have to medicine. respond. Vice President, your response, please. My response is people deserve to have affordable health care, period. Period. บอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปอย่างเดียวว่าประชาชนมีสิทธิ์จะได้ประกันสุขภาพที่ราคาที่จ่ายได้จบ over 10 years to do it. And they're going to have lower premiums. You can buy into the better plans. จะจ่ายค่าประกันสุขภาพต่ำลง Lower premiums, deal with unexpected billing, and have your drug prices drop significantly. ราคายา He keeps talking ลดลง about it. He hasn't done a thing for anybody on health care. Not a thing. ทรัมป์ไม่ได้ทำอะไรให้กับใครเลยเรื่อง health care He's talking about socialized medicine and and healthcare. When he talks about a public option, he's talking about destroying your Medicare, totally destroying, and destroying your Social Security. And this whole country will come down. You know, Bernie Sanders tried it in his state. พูดถึง Bernie Sanders ของ Democrat His governor was a very liberal governor. They want to make it work. Okay, It let's was let Vice President impossible Biden to work. respond. It doesn't Vice work. President He's Biden, a very your confused response. guy. He thinks he's running against somebody else. He's running against Joe Biden. เมื่อเขาแข่งกับโจไบเดนเขาไม่ได้แข่งกับ Bernie Sanders ทำไมยังBernie Sanders He's running against. And the idea that we're in a situation that they're going to destroy Medicare, this is the guy that the actuary at Medicare said, if in fact, at Social Security, if in fact he continues to withhold his plan to withhold the tax on Social Security, Social Security will be bankrupt by 2023. บอกว่าถ้าทรัมป์ยังทำต่อไปเนี่ยไอ้งบประมาณสำหรับประกันสังคมสวัสดิการสังคมจะเจ๊ง ทั้งแตก on Social Security and Medicare? Come on. He tried to get 10 rid of. seconds, He Mr. tried to hurt President, and then I Social have to go to Security another years question. ago. Years ago. Go back and look at the records. He tried to hurt Social ปัญ Security หา years สังคม ago. ประกันสังคมนี่เรื่องใหญ่มากสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแน่นอน แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเพราะต่างคนต่างเล่นวาทกรรมมากกว่า เพราะมันไม่ได้ลงถึงเนื้อหาว่า Okay, let's move on to the next จ่าย question. รัฐบาลจ่ายเท่าไหร่ ประชาชนจ่ายเท่าไหร่ มีการแบ่งจ่ายยังไง The stock market is booming is his only measure of what's happening. Where I come from in Scranton and Claymont, the people don't live off of the stock market. Just in the สำหรับทรัมป์เนี่ยเรื่องราคาหุ้นเท่านั้นสำคัญแต่สำหรับผมชนชั้นกลางไม่ได้อยู่ที่ราคาหุ้น country made according to the Wall Street $700 billion more dollars. $700 billion more dollars. Because that's his only measure. What happens to the ordinary เพราะ people out there? ทรัมป์วัดด้วยตัวเลขตลาดหุ้น แต่ว่าชนชั้นกลางละเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกเขา Stock are through the roof, right. and he doesn't come from Scranton. That's like one of. He lived there for a short period of time before he even knew we're it, going to move on and to he the next left. And the question. people of Pennsylvania Let me will move show on you to my that. next question, They gentlemen. understand. As of tonight, more than 12 million people are out of work. And as of tonight, 8 million more Americans have fallen into poverty, and more 8 ล้าน families are คน going อเมริ hungry กัน every day. Those ต hit กอยู่ใน hardest ภา are วะ women ยาก and จน people of คนตก color. งาน They see Washington fighting over a relief bill. Mr. President, why haven't you been able ทำ to ไม get them the help they need? 30 กฎ seconds. หมายเยียวยาเรื่องโควิดเศรษฐกิจโควิดยังไม่ออกสักที But you're the president.
I do, but I still have to get. Unfortunately, that's one of the reasons I think we're going to take over the House because of her. Nancy Pelosi doesn't want to approve anything. แนนซี่ เพโล because ซี she'd ผู้ love น to have some ำฝ่าย victories เดโมแครตในสภาร่าง on ไม่ death ยอมอะไร row สักอย่างเลย November ไม่ยอมผ่านกฎหมายเลย Nancy Pelosi does not want to approve it. We are ready, willing, and able เรา to พ do ร้อม something. เราพร้อม Don't จะ forget, ผ่านกฎ we've หมาย already เยียวยา approved three plans, and it's ป gone ระชาชน through, including the Democrats. In all fairness, this one she doesn't want. It's near the election because she thinks it helps her politically. พวก I think it เดโมแครต hurts her ไม่ยอม politically. All right, Mr. Vice President, You know, the Republican leader in the United States Senate said he can't pass it. แต่ผู้นำ Republican He does not have Republican votes. ผู้นำ Why is he Republican talking to เอง his บอกว่า Republican ผ่านไม่ได้ friends? เพราะไม่มีเสียงพอ We made a deal. Biden, because The Republicans let me will ask pass it. Vice President ต่าง Biden คนต่างโยนแล้วครับว่าไอ้พวกเนี่ยเดโมแครตแย่นี่บอก Republican ต่างหากที่ไม่ยอมผ่านกฎหมายช่วยชาวบ้าน Well, I have, and they have pushed it. Look, they passed this act all the way back in the beginning of the summer. นะเพราะพวกเดโมแครต It's not new. ยอมยก It's มือ been ผ่านนั่น out นี่ there. ออก This HEROES Act has been sitting there. นั่งรออยู่แล้วรออยู่แล้วกฎหมาย When I was in charge of the Recovery Act with $800 billion. I was able to get $145 billion to local communities that have to balance their budgets and states that have to balance their budgets, so then have to fire firefighters, teachers, first บางแห่งเนี่ย responders, law enforcement ต้องปลด officers, so they พ can นัก keep งาน their ดับ cities เพลิง and counties ปรับ running. ครู He will not ทั้งหลาย support แหล่ that. They have not ไม่มี done เงิน a เพราะ thing for ว่า that. And Mitch McConnell says, ทรัมป์ let ไม่ it ย go อม bankrupt. ให้ Let it Republican go สนับสนุน bankrupt. Come on. What's the matter The with bill these that was guys? passed in the House was a bailout of badly run, high crime. บอกว่าถ้าช่วยอย่างนั้นคือเอาเงินไปอุ้มไอ้รัฐที่บริหารห่วยเพราะผู้ว่าเป็นเดโมแครตเห็นไหมครับวันนี้มันเรื่องของ It was พรรค also ละ a ครับ way of getting a lot of money from our people's pockets to people that come into our country illegally. เอาเงินไปช่วยเหลือพวกที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย And what that does, and I'd love to do that, I'd love to help them, but what that does, everybody all over the world will start pouring into our country. We can't do it. ถ้าเราทำอย่างนั้นคนต่างต่างด้าวผิดกฎหมายก็หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไม่ได้งบเงินอย่างนั้นไปช่วยรัฐอย่างนั้นไม่ได้ Big bailout for badly run Democrat cities and states. All By right, the I way, want to. if I get elected, I'm running as a proud Democrat, but I'm going to be an American president. I don't see red states and blue states. ผมเป็นประธานาธิบดีคนอเมริกันผมไม่ได้แบ่งระหว่างรัฐสีแดงกับสีฟ้า Every single state out there finds themselves in trouble. They're going to start laying off, whether they're red or blue, cops, firefighters, first responders, because teachers, because they เราต้องดูแลครูต้องดูแลพนักงานดับเพลิงต้องดูแลคนงานของแต่ละรัฐที่ทำงานแต่ว่าเมื่อประธานาธิบดีไม่ยอมผ่านงบเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถบริหารได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐสีแดงหรือรัฐสีฟ้า And business owners these days. Do you think this is the right time to ask them to raise the minimum wage? You, of course, support a $15 federal minimum I wage. do คว because ร I think จะ one of the เพิ่ม things we're going to have to do ค่า is จ้าง we're ขั้น gonna have to ต่ำไหม bail จาก them 15 out เหรียญ too. ต่อชั่วโมง We should be bailing them out now. เห็นด้วย Those small ควรจะขึ้น businesses, ธุรกิจเล็กๆทั้งหลาย going under. They're not going to be able to make it back. They passed a package that allows us to be able to call PPP. Money is supposed to go to help them do everything from organize how they can deal with their businesses being open safely. Schools, how they can make classrooms smaller, how they can ธุรกิจ hire more เ teachers. ล็กๆ how ของ they เขา can ก็ put คือ ventilation SME บ้านเรา systems in. นั่นแหละครับเพราะ They เจอวิกฤต need the เศรษฐ help. กิจ The businesses as well as the schools need the help. But these guys will not help them. บอกว่าแต่ว่าไอ้หมอนี่ไม่ยอมช่วย On to One thing very immigration, but I quickly, want he to said get we your have to help our reaction. small businesses by raising the minimum wage. That's เอ้ not ย helping. จะช่วย I think it should be a state SME option. ด้วยการขึ้น Alabama is ค่า different จ้าง than ขั้น New ต่ำเหรอ York. New York is different from Vermont. New Every York state is ต่างกับ different. Vermont. It should be a state option. You said very we have to recently- help. It's very important. We have to help our small businesses. ต้องช่วย How are you ธุรกิจเล็ก helping your small businesses when you're forcing wages? What's going to happen, and what's been proven to happen, is when you do that, these small businesses fire many of their employees. You said very Not true, recently you would by the way. consider raising the federal minimum it. wage to $15 Say an it. hour. จะ You said จะ recently เพิ่ม you would consider raising เป็น the federal 15 minimum เหรียญ wage ต่อชั่วโมง to $15 ไหม an hour. เพิ่ม Is that still the แรงงาน case? ขั้น would ต่ำ consider it to an extent, but In a what I second really administration? like, in a second administration, but not to a level that's going to put all these businesses out of business. แต่ว่าจะ It ต้อง should ไม่ be a state ขึ้น option. จนกระทั่งธุรกิจเล็กๆ เจ๊ง In different places, I know different places. They're all different. Some places, นั้นบางรัฐ $15 is not so bad. ก็ไม่เหมือน In other places, บางรัฐ other states, 15 เหรียญต่อชั่วโมงก็โอเค Okay, President Trump, thank you. Quick No response, one Vice should President work Biden. 2 jobs, 1 job, be below poverty. People are making $6, $7, $8 an hour. These first responders, we all clap for as they come down the street because they've allowed us to make it. What's happening?
They deserve a minimum wage of $15. Anything below that ฉะนั้น puts you ควร below จะ the ขึ้น poverty ค่า level. แรงงาน And there ขั้น is no ต่ำ evidence 15 that เหรียญ when you ให้เป็น raise the 15 เหรียญ minimum ต่อชั่วโมง wage, เพื่อช่วย businesses go out of คน business. ยากจ That น is simply คนทำงาน not true. We're going to talk No about solve. immigration. We're going to talk about immigration now, gentlemen, and we're going to talk about families within เรื่อง this น่าสนใจ context. นะ Mr. ว่า President, ขึ้น your ค่าแรงงาน administration ขั้นต่ำ separated ช่วยหรือไม่ children ช่วย from เนี่ย their parents เป็น at ประ the เด็น border. At ที่ least 4,000 ถกเถียงกันได้ kids. You've ทุก since แง่มุม reversed your zero tolerance policy, but the United เรื่อง States คน can't ต่างด้าว locate เข้ามาแล้ว the parents of more than 500 children. So how will these families ever be reunited? Children are brought here by coyotes and lots of bad people, เด็กๆที่ถูก cartels, and they're brought here and they used พา to ลักลอบ use them ผิด to กฎ get หมาย into เข้า our มาเนี่ย country. ถูกใช้ We now have as strong a border as we've ever had. ตอนนี้เรามี We're over พรมแดนที่ 400 เข้ม miles แข็ง of กว่าเดิมเยอะ land wall. You see the numbers, and we let people in, but they have to come in คน legally. and เข้า they มา come in ต้อง through เข้า mail. มาถูกต้องตาม Let me กฎ just หมาย tell you. Kids with their Let me just families, tell you. Mr. They President. built cages. You know, they used to say, "I built the cages," and then they had a picture in a certain newspaper, and it was a picture of these horrible cages, and they said, "Look at these cages." คนหาว่าผมสร้าง President กรง Trump built them, and then it was determined they were built in 2014. That was him. แต่ว่าจริงๆเนี่ยไปเจอรูปหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยไอ้กรงอย่างเงี้ยสร้างโดยโน่นพวกนี้ 2014 through cartels and through coyotes and through gangs. Vice President Biden, let me bring you into this 525 conversation. Quick response and then another question to you. These 500 plus kids came with parents. เด็ก 500 กว่าคนเนี่ยที่ถูกแยกจากพ่อแม่ตอนเข้าประเทศ ทรัมป์ให้แยกแต่ว่าไบเดนบอกว่าเนี่ยเขามากับพ่อแม่มันไม่ใช่พวกแก๊งมันเป็นพ่อแม่พามาไม่ใช่พวกแก๊งลักลอบเข้ามาเราละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้ทั้งโลกหัวเราะเยาะเรา Your response They to did that? it. We did not. They built the cages. Who built the cages, Joe? ใครสร้างกรงกันแน่ Let's talk about what we're talking about. What happened? Parents were ripped, their kids were ripped from their arms เ and ด็กๆถูกแย separated. กออกจากพ่อแม่ And now they cannot find over 500 of sets of those parents, and those kids are alone. เด็กพวกนี้ตอนนี้ถูกแยกออกมาอยู่หาพ่อแม่ไม่ได้ 500 กว่าคนนี่มันอาชญากรรมชัด Kristen, I will say this. They went down. We brought reporters, everything. They are so well taken care of. They're in ๆดูแลอย่างดี เด็กพวกนี้เราดูแลอย่างดี such good. But just ask one question. Who built the cages? ใครสร้างกรงเหล่านั้นเขาก็ถาม Who built the cages? Let me ask about your immigration policy, Mr. Vice President. The Obama administration did fail to deliver immigration reform, which had been a key promise during the เรื่องของ administration. การ Also ปฏิรูป presided การ over record deportations as คน well as เข้าเมือง family detentions at the ยุ border ค before โอบา changing มา course. ไม่ So ทำ why ไม่ should สำเร็จ voters trust you with an immigration overhaul now? Because we made a mistake. It took too long to get it right. It took too long to get it right. I'll be president of the United States, not vice president of the United States. ผมจะเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่รองประธานาธิบดีสมัยนั้นอาจจะทำให้สำเร็จ Within 100 days, I'm going to send to the United States Congress a pathway to citizenship for over 11 million undocumented people. อีก 11 ล้านคน11 ล้านคนที่ทุกวันนี้ยังไม่มีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายเข้าประเทศผมเป็นประธานาธิบดีปั๊บผมจะส่งกฎหมายนี้เข้าสภาโดยด่วนให้มีเส้นทางได้สัญชาติอเมริกัน is they've gone to a country they've never seen before. I can imagine you're 5 years old, your parents are taking you across the Rio Grande River and it's illegal. And you say, oh no, Mom, leave me here. I'm not going to go with you. They've been here. Many of them are model citizens. Over 20,000 เด็ก are ที่ first มาอายุน้อยๆ responders เนี่ out ย there taking care of people during this พอ crisis. มาปั๊บเนี่ย We owe them. We owe เขา them. จะต้องได้โอกาสที่จะเป็นคนอเมริกัน To do what he said he was going to do. And I've changed without having a specific. We got rid of catch and release. We got rid of a lot of horrible things that they ทรัมป์บอกเราแก้ปัญหาเรื่อง immigration มากมายเขาอยู่ตั้งแต่8 ปีในทำเนียบขาวไม่ได้ทำอะไร สร้างกรง Vice President Biden, your response. The catch and release, you know what he's talking about there? If in fact you had a family came across and they were arrested, they in fact were given a date to show up for their hearing. They were released. And guess what? They showed up for a hearing. And this is the first president in the history of the United States of America that anybody seeking asylum has to do it in another country. That's never happened before in America. That's never happened before in เพราะว่า America. สมัย You ทรัม come ป์ to the นี่ United States and you make your case that I seek asylum based on the following
on the following คุณ premise: คนเข้ามา why ผิด I กฎหมาย deserve ก็ต้องมา another ขึ้น American ศาล law. แล้วก็มาอธิบาย They're sitting in เหตุ squalor ผล on the other side of the river. เหตุผลที่จะขออพยพเข้าประเทศ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย It ถูก just shows เก็บไว้ that ข้างหนึ่ง there's ของแม่ no น้ำห้ามเข้ามา understanding of immigration of the laws. Catch and release is a disaster. A murderer would come in, a rapist would come in, a very bad person would come in. พวกอาชญากรจะเข้ามา We would take their name. We have to release them into our country. And then you say they แล้ come วก็ back. แล้วก็เข้ามาแล้วเราก็ยอมปล่อยให้อยู่ในดินแดนเรา Come back. We have to send ICE out and Border Patrol out to เราต้อง find ส่ง them. ออกนอกประเท We ศ would say, come back in 2 years, 2 3 ปีค่อย years. กลับมา We're 3 gonna ปี give you a court case. You need Perry แล้วก็มา Mason. ขึ้น We're ศาล gonna give you a court case. When you say they come back, they don't come back, Joe. They never come back. พวกนี้ไม่กลับมา Only the really, I hate to say this, but those with the lowest IQ, they might come back. Okay, ไอ้ President. พวกที่ let's IQ give Vice ต่ำๆ President ทั้งหลายแหละ Biden จะกลับมา respond, and then we're going to move on to the You next don't know the section. law, Joe. Vice President Biden, your response. Know the law, what he's telling you is simply not true. ไม่จริง Check it out. They don't come back. Check it out. All right, อ้าว let's เช็ค move สิ on to the จริง next ไหมว่า section. ไอ้คนที่กลับมาเป็นคนที่มีกึ๋นหรือไม่มีกึ๋น Yeah, 525 kids not knowing where in God's name they're going to be and lost their parents. Go ahead. All right. Let's talk about our next section, which is race in America. Race เรื่อง And I ผิว want to ละ talk about the way black and brown Americans experience race in this country. ปัญหา Part of that ผิว experience is something called the talk. The It talk. happens regardless of class and income. Parents who feel they have no choice but to prepare their children for the chance that they could be targeted, including by the police, for no reason other than the color of their skin. Mr. Vice President, in the next 2 minutes, I want you to speak ที่ directly คิ to ด these ว่า families. Do you มี understand แค่สี why ผิว these เท่านั้นที่ทำให้ parents fear for ถู their ก children? ผู้รักษากฎหมายเนี่ยเลือกป My ฏิบัติ daughter is a social worker, and ลูกสาวผมเป็น written a lot นัก about สังคม this. สง She เคราะห์ has a graduate degree from the University of Pennsylvania in social work. And you know, one of the reasons why I ended up working on the east side of Wilmington, Delaware, which is 90% African American, was to learn more about what was going on. What I never had to tell my daughter, if she's pulled over, make sure she puts for a traffic stop, put both hands on top of the wheel and don't reach for the glove box because someone may shoot you. But a black parent, no matter how wealthy or how poor they are, has to teach their child when you're walking down the street, don't have a hoodie on when you go across the street. ว่า Making พ่อแม่ sure that ผิว you, in ดำเนี่ย fact, จะสอนลูก if ว่า you get pulled over, อย่าใส่ yes sir, no sir, hands on ถ้า top of หาก the wheel ขับรถ because เนี่ย you are มือ in จะ fact ต้องอยู่ the ที่ victim พวงมา whether ลัย you're อย่า a ทำเป็น person จะหยิบ making อะไรจะถูกยิง $300,000 เพราะว่าตำรวจจะนึกว่า $300,000 a year ถ้าคุณเป็น person ผิวดำแล้ว or someone เวลา who's มือคุณไม่อยู่ที่พวงมาลัย on food stamps. คุณกำลังจะหยิบ The ปืน fact มา of the สู้ matter is, there is institutional racism in America. มัน And มี we ปัญ have หาจ always ริง said, ๆ ของการ we've เหยี never ยด lived up ผิว to it, that we hold these truths to be self-evident. All men and women are created equal. But guess what? We have never, ever lived up to it. But we've always constantly been moving the needle further and further to inclusion, not exclusion. This is the first president to come along and says that's the end of that. We're not ก่อน gonna หน้า do ที่ that ทรัมป์ anymore. มาเนี่ย We เรา have to ขยับ provide เข้าไป for เพื่อให้ economic มีความเสมอภาค opportunity, มากขึ้น better แต่พอทรัมป์มาปั๊บ education, better healthcare, มัน better ก็ access ทำให้ to ความ school, แตกต่าง better access ความ to รู้สึก opportunity to แบ่งแยก borrow ผิว money to start มันหนักขึ้น businesses. All the things we can do, and I've laid out a clear plan as to how to do ผม those มี things. น Just โย to บาย give มี people แผ a น shot. ที่ It's จะ about accumulating the ability to have wealth as well as it is to be free from violence. ที่จะลดความรุนแรง President เรื่อง Trump, ผิว same question to you, และ and let เพิ่ม me โอกาส remind you of the question. I would like you to speak directly to these families. Do you understand ท่าน why these ทรัมป์ parents ท่าน fear พูด for their ตรง children? ตรงกับ Yes, ครอบ I ครัว do. คนผิว And สี again, หน่อย he's been in government 47 years. He never did a thing except in 1994 when he did such harm to the black community. And they were called, and he called them super predators. And he said that. He said it, super predators. And they have never lived that down. 1994, your crime bill, the super predators. Nobody has ทรัม done ป์บอก more ว่า for the เนี่ย black ไบเดนเป็น community than Donald นักการ Trump. เมืองมา And if 47 you ปี look, ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้ว with the exception of Abraham Lincoln, possible exception, but the exception of Abraham Lincoln, nobody has done what I've done. ไม่มี Criminal ใคร justice ทำเรื่อง reform. สีผิวดีเท่ากับผม Obama แล้ว and ยกเว้น Joe อับราฮัม ลิงคอล์น didn't do it. I don't even think they tried because they had no chance at doing it. They might have wanted to do it, but if you had to see the arms I had to twist to get that done, it was not a pretty picture. And everybody knows it, including some very liberal people that cried in my office. They cried in the Oval Office. 2 weeks later, they're out saying, gee, we have to defeat him. Criminal justice reform,
prison reform, ต้องปรับป opportunity รุง zones with Tim ป Scott, ฏิ a รูป great เรื่องของก senator ฎ from หมาย South เรื่อง Carolina. ของ He ส came ภาพ in with ใน this เรือน incredible จ idea from ำ opportunity zones. It's one of the most successful programs. People don't talk about it. ที่ผม Tremendous ทำประสบความสำเร็จ investment มาก is กว่า being the อ biggest ดีตประธานาธิบดี beneficiary, ทั้ง the หลาย black and Hispanic communities, and then historically black colleges and universities. After 3 years of coming to the office, I love some of those guys. They were great. They came into the office and they said, I said, what are you doing? After 3 years, I said, why do you keep coming back? Because we have no funding. I said, you don't have to come back every year. We have to come back because President Obama would never give them ผมบอกว่า long-term โอบามา funding. จะไม่ยอม And I ช่วยคน did ผิวด 10-year long-term funding, and I gave them more money ำผมให้ than they งบ asked ประ for มาณ because I said, มากกว่า I ที่ think เขา you ขอ need อีก more. คนผิว And I said, ดำทั้ง the only bad part about this is I may never see you again because I got very friendly with them. โอ้ They like ผม me ส and นิท I กับ like คน them. ผิวดำ But มาก I saved colleges and universities. Okay, and we're going to talk about both of your records, but your response to that, Vice My President. response to that is I never, ever said what he accused me of saying. The fact of the matter is, in 2000, though, after the crime bill had been in the law for a while, this is a guy who said the problem with the crime bill, there's not enough people in jail. ทรัมป์เคยพูดนะว่าไอ้กฎหมายอย่างเงี้ยก็คือปัญหาคือไอ้กฎหมายเนี่ยที่ทรัมป์เสนอเนี่ยว่ามันคนติดคุกน้อยไป The people who are going to maraud our cities. This is a guy who in the Central Park five innocent black kids, he continued to push for making sure that they got the death penalty. None of them were guilty of what the crimes เนี่ยคนเนี้ยคือทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ granted เห็นเด็กผิวดำแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการลงโทษอย่างรุนแรงกว่าปกติ Over 1,000. The very law he's talking about is a law that, in fact, initiated by Barack Obama. And secondly, we're in a situation here where the federal prison system was reduced by 38,000 people under our administration. สมัยที่เราบริหารประเทศนั้นเนี่ยจำนวนคนติดคุกลดลงไปอย่างมหาศาล $20 billion to states to change their state laws to eliminate minimum mandatories and set up drug courts. No one should be going to jail because they have a drug problem. They should be going to rehabilitation. คนมีปัญหายาเสพติดไม่ควรจะไปติดคุกควรจะไปฟื้นฟู Why didn't he do it 4 years ago? ทำไมก็ไม่ทำเมื่อ4 ปีก่อน 4 years ago, even less than that. Why didn't you do it? You were vice president. You keep talking about all these things you're going to do and you're going to do this, but you were there just a ทำไม short คุณ time ago. ตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีทำไมคุณไม่ทำ Nothing. We did. You know, Joe, I ran because of you. I ran because of Barack Obama. ผมสมัครเพราะคุณและเพราะบารักโอบามาทำไม่ได้ผมต้องสมัครเป็นประธานาธิบดี I ran because of you. I'm looking at you now. You're a politician. I ran because of you. All right, Vice President Biden, your response to that, and then I do have some questions for both of you. Well, I tell you what, I hope he does look at me because what's happening here is you know who I am. You know who he is. คุณรู้ว่าผมเป็นใครคุณรู้ว่าเขาเป็นใคร You know my character. คุณรู้บุคลิกเขาคุณรู้นิสัยเขานิสัยผม ใครพูดความจริง I am anxious to have this race. I am anxious to see this take place. The character of the country is on the ballot. Our character is on the ballot. Look at us closely. Let me ask ดู the following. พิจารณาถึงบุคลิกวุฒิภาวะของเขากับของผมกันแล้วกัน China, other countries, Iraq. If this is true, then he's a corrupt politician. Right. So don't give me the stuff about how you're this innocent baby. Joe, they're calling you a corrupt politician. มีคนเรียกคุณนะตามที่ว่าคุณเป็นนักการเมืองโกงกิน We're talking about the issue. Laptop from hell. President Trump, we're Nobody. talking about race right now, and I do want to stay on the issue of race. President Trump, And I you've have just to respond to that. Please, Because look, very there quickly. are 50 former national intelligence folks who said that what he's accusing me of is a Russian plant. อดีต They have said นัก that this ข่าวกรอง has all the 54 คน five former heads of the CIA, both parties อดีต say what ผู้ he's นำ saying is a CIA bunch of 5 คน garbage. บอกว่าที่ทรัมป์พูด Nobody เนี่ย believes it เป็นเรื่อง except ขยะ his and his good friend Rudy Giuliani. You mean the ไม่มีใคร laptop เชื่อ is now another Russia hoax? And You that's gotta be- exactly what- Is this that's where นี่ you're พูดถึง going? รัสเซีย What is มา this แทรกแซง always going? The ทรัมป์บอก laptop เอ้ยเละเทะ Gentlemen, I want to stay on the issue of race. You okay? have to be kidding. Here we Mr. go President, again with Russia. We're going to continue on the issue of race. Mr. ทรัมป์ President, บอก you รัสเซียไม่มีปัญหา described the ไบ Black เดนบอก Lives Matter รัสเซียมีปัญหากับ movement คุณ as a symbol of hate.
You've shared a video of a man chanting white power to millions of your supporters. You've said that black professional athletes ท่าน exercising their ทรัม First ป์เคย Amendment พูด rights ถึง should เรื่อง be ผิว fired. ขาวผิว What do you say ดำ to Americans who say that kind of language from a ใช้ president ภาษา is ที่เหยียดหยามผิว contributing to ดำ a climate คุณ of hate and racial strife? Well, you have to understand, the first time I ever heard of Black Lives Matter, they were chanting pigs in a blanket, talking about police. Pigs. แต่ talking ตอน about ผม our ได้ยิน police. Pigs in a Black blanket, Lives fry Matter them เนี่ยเขา like bacon. พวกนี้เขาพูดถึง I said, that's เรียก a horrible thing. ตำรวจ And เป็น they were marching down the street. หมูหมา And that was my first glimpse of Black Lives Matter. I thought it was a terrible thing. ผมคิดว่ามันไม่ดี As far as แย่ my relationships with all people, I think I have great relationships with all people. ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ I am ทุกคน the least racist person in this room. But what do you say to ผมเป็น Americans คน who are ที่ concerned by มี that ปัญหาเรื่องแยก Biden? เหยียดผิวน้อยที่สุดในห้องนี้ Criminal justice reform done and prison reform and ผมป opportunity ฏิรูป zones. ทั้ง I เรื่อง took care of เรือนจำทั้งเรื่อง colleges กฎ and หมายอาญา universities. I don't know what to say. They can say anything. เขาพูด I ยังไง mean, ก็ได้ แต่ they ผม can ไม่ได้ say anything. พูดยังไง It makes me sad because I am the least racist person. I can't even see the audience because it's so least dark. racist But I don't ผมเป็น care คน who's ที่ in มี the ปัญ audience. หา I'm เหยียด the ผิวน้อยที่สุดในห้องนี้ racist person in this room. Okay, Vice President Biden, let me ask you very quickly, and then I have a follow-up question for you. Abraham Lincoln here is one of the most racist presidents we've had in modern history. He pours fuel on every single racist fire. Every single ทรัมป์ one. เทน้ำมันราดใส่ในกองไฟของทุกประโยคเกี่ยวกับเรื่องเหยียด He's ผิว banned Muslims because they're Muslims. He has moved around and made everything worse across the board. He says about the poor boys. Last time we were on stage here, he said, I told them to stand down and stand พูด ready. ถึง Proud Come on. Boys พูด This ถึง guy เนี่ย is a ไปบอก dog พวก whistle นี้ about บอกว่า big as ให้ a foghorn. เตรียมตัว President Trump, I'm going to give you 10 seconds to respond, and then I have a No, follow-up. you made a reference to Abraham Lincoln. Where did that come in? I mean, You said where you're did that- Abraham No, Lincoln. where did that? No. You said- I said not since Abraham Lincoln has anybody done what I've done for the black community. And I'm I didn't say saying- I'm Abraham Lincoln. I said not since Abraham Lincoln has anybody done what I've done for the black community. Now, you have done nothing other than the crime bill. คุณไม่ได้ทำอะไร Oh, God. Tens Oh, of God. thousands of Biden. black men Oh, God, mostly oh. in jail. All right, let me, And you know what? let me They ask remember Vice it President because if you Biden look a at what's question. happening with the voting right now, Let me ask they Vice remember President that you Biden treated them about- very, very badly. The- Just the- take a look at what's happening out there. Vice President Biden, let me give you a chance to respond within this context. Crime bills that you supported in the 80s and 90s contributed to the incarceration of tens of thousands ก of ฎหมาย young เดิม black ที่คุณ men เคยสนับ who ส had นุน small เกี่ยวกับเรื่อง amounts of ผิว drugs in เนี่ย their possession. จริงไหม Their ที่ว่ามัน sons, ทำให้ their ปัญหา brothers, เรื่อง their ผิวแย่ล fathers, ง their uncles, whose families are still to this day, some of them suffering the consequences. So speak to those families. Why should they vote for you? One of the things is that in the 80s, we passed 100%, all 100 senators voted for it, a bill on drugs and how to deal with drugs. It was a mistake. I've been trying to change the sense and particularly the วุ portion ฒิ on สมาชิก cocaine. ทั้งหมด100 That's คน why I've been ลง arguing that in fact ย we กมือ should ให้กับกฎ not หมาย send เรื่อง anyone to jail ยาเสพ for ติด a pure ส่งคนติด drug ยา offense. ไป They should be เข้า going คุก into ซึ่ง treatment ผมคิดว่าไม่ across ถูก the board. ตอนนี้จะต้องปรับ That's what we ต้อง should be แก้ spending money. ให้ That's why I set ไป up drug ฟื้น courts, ฟู which were never funded แทนที่ by จะ our จับ Republican ไป friends. ส่งไปติดคุก They should not be going to jail for a drug or an alcohol problem. They should be going into treatment. That's what we've ควร been จะ trying ไป to do. รัก That's ษา what I'm going to get done. ฟื้น because ฟู I แทน think ที่จะติด the คุก American people have now seen that in fact it was a mistake to pass those ขณะ laws นั้น relating to drugs. ตอนนี้ก็เห็นแล้ว We're ว่า not in the การ crime ออก bill. กฎหมาย But ตอนนั้น why ผิด didn't he get it done? See, it's all talk, no action with ทำไม politicians. ก็ไม่มาจัดการ Why didn't all he get talk it no done? action That's พูด what อย่าง I'm เดียว gonna ไม่ do ท when I become president. You were vice president along with Obama as your president, your leader, for 8 years. Why 8 didn't ปี you get คุณ it ไม่ done? ทำอะไร You had ทรัมป์ 8 จะเน้น years ตรงนี้ to get ต it ล done. อด Now you're saying you're going to get it done because you're all talk and no action. all talk and no action We released พ่อพูดอย่างเดียว anything We got done. 38,000 prisoners left from the You got เราลดจำนวน 38,000 คนนี่ที่ There were over 1,000 people who were given ออกจากคุก clemency. We in fact we're the ones that put in the legislation saying we could look at pattern and practice of police departments and what they were doing, how they were conducting themselves. I could go on, but we began the process. เราเริ่ม We กระบ began วน the การของ process. การ We lost the แก้ไข election. ปัญหา That's why ต I'm ่างๆเหล่า running นี้ to win back that election and change his terrible policy. ผมจึงตัดสินใจสมัครเพื่อจะเปลี่ยนนโยบายอันย่ำแย่ของ Why คุณ did you do it in the 8 years, a short time ago,
Why didn't you do it? You just said, I'm going to do that, I'm going to do this. ทรัมป์เล่นคุณเนี่ย18 ปีคุณไม่ทำอะไรเลยตอนนี้คุณทำโน่นทำนี่ Black young men in prison. Now you're saying you're going to undo that. Why didn't you get it done? You had 8 years with Obama. You know why, Joe? Because you're all talk. all talk and no action จะเน้นคำนี้เพื่อที่จะย้ำกับคนที่ฟังว่า all talk and no action That's the answer. Well, Okay. You got to talk them into it, Joe. All Sometimes right. you got to talk them into it. We're going to move on to our next section, Like I which did with is criminal climate justice change. reform. I had Okay. to talk Democrats into it. Gentlemen, You did what we we're running out of already done. time, so we got to get on to climate change. climate change We ครับ both หัว have ข้อ very โลกร้อน different ครับ visions on climate change. President Trump, you say that environmental regulations have hurt jobs in the energy บอกว่าเนี่ย sector. กฎหมาย Vice สิ่ง President แวดล้อม Biden, เนี่ย you มี have ผลกระ said ทบ you ต่อ see addressing อุต climate สาหกรรม change ต่อ as แรง an งาน opportunity to create new jobs. For each of you, how would you both combat climate change and support จะ job สู้ growth เรื่อง at the climate same change อย่าง time? ไร Starting ทั้ง with สอง you, ท่าน President Trump, you have 2 minutes uninterrupted. So we have the Trillion Trees program. We have so many different เรามีโครงการ programs. ปลูก I do ป่า love the environment, but what I ล้าน want is ต้ the น cleanest, crystal clear water, the น้ำ cleanest สะอาด air. We have the best, lowest number in carbon emissions, which is a มี big ยอด standard ของ that I การ notice Obama ปล่อย goes with all the time. คาร์บอน Joe, น้อย I ที่ haven't สุด heard Joe use the term because I'm not sure he knows what it represents or means, but I have heard Obama use it. And we have the best carbon emission numbers that we've had ตัว in เลขของการปล่อย 35 years. คาร์บอนนี่ Under ดี this ที่สุด administration, ภายใต้รัฐบาล we are ผม working so well with industry, but here's what we can't do. Look at China, how filthy it is. ดูจีนสิ Look at Russia. จีนนี่ Look สกปรก at India. รัสเซียอินเดีย It's filthy. The สกปรก air is filthy. อากาศ The สกปรก Paris Accord, I took us out because we were going to Paris have to spend Agreement นะ trillions of dollars and we were treated very unfairly. เรา When they จะ put us เอา in ลง there, เงิน they ไป did เย us อะ a แยะ great แต่ว่าเราถูก disservice. ปฏิบัติ It อย่าง will take away our businesses. ไม่ยุติธรรม I will ทำให้ธุรกิจเราย่ำแย่ not sacrifice tens of millions of jobs, thousands and thousands of companies because of the Paris Accord. Paris It was so unfair. Agreement เนี่ย China มัน doesn't ทำให้ kick คน in ตกงาน until มากมาย ธุรกิจ 2030. เจ๊งเยอะแยะ Russia goes back to a low standard, and we kicked in right away. It would have destroyed our business. ถ้าหากเรายังไม่ออกจาก Paris Agreement เนี่ยมันจะทำลายอุตสาหกรรมเราเลย We have the cleanest air, the เรา cleanest มี water, อากาศ and สะอาด the ที่ best สุด carbon น้ำสะอาดที่ emission สุด standards that we've seen in many years. โอ้หลายปีเลย And we haven't destroyed our industry. และเราไม่ได้ทำลายอุตสาหกรรมของเรา President Biden, 2 minutes to you, uninterrupted. Climate change, climate warming, global warming is an existential threat to humanity. We have a moral วิ obligation. กฤตอากาศนี้ to do ทำลายมนุษย And we're ชาติ told by all the และ leading มีภารกิจ scientists in the มีหน้า world ที่ we don't have much time. เราไม่มีเว We're ลา going เหลื to อมาก pass the point of no return แล้ว within ถึง the จุด next ที่ 8 to 10 กลับมาไม่ years. ไหวแล้ว 4 more years ย้อน of กลับ this มาไม่ man ได้แล้ว eliminating all the regulations that were put in by us to clean up the climate, to clean up, to limit เราต้อง the ชะล้าง limited emissions อา will กาศ put us ให้ in สะ a position where we're going to be in real trouble. เราจะ Here's อยู่ where ใน we have ฐา a นะ great ที่ opportunity. I was อัน able ต to ราย get มาก both ถ้าเรา all ไม่ the environmental organizations เข้า as well สู่ as labor, มาตร people การ worried about jobs, to climate change support my climate plan. Because what it does, it will create millions of new good-paying jobs. We're going to invest in, เรา for จะ example, ลงทุน 50,000 charging stations จะ on our ให้มี highways รถไฟฟ้า so that we มี can charging own the station electric car 50,000 market จุ in ด the future. In the meantime, China is doing that. We're going to be in a จีน position ก็ where ทำ we're อยู่ going to see to it that we're going to take 4 million existing buildings and 2 million existing homes ตึก and 4 retrofit ล้าน them so they บ้าน don't อีก leak as much energy, saving เพื่อจะ hundreds ให้ of มี millions of พลังงาน barrels ทด of แทน oil in มาก the ที่สุด process and creating significant number of jobs. สร้างงาน And ม by หา the ศาล way, the whole idea of what this is all going to do, it's going to create millions of jobs. จะสร้าง And it's งาน going อีก to หลายล้าน clean the ตำแหน่ง environment. Our health and our jobs are at stake. สุขภาพ That's what's และ happening. งานของเรา And right now, by ตำแหน่ง the way, งานนั้น Wall Street firms indicate ถ้าหาก that ไม่แก้ปัญหา my เรื่อง plan- สิ่งแวดล้อม my- จะอยู่ใน my ภาวะ plan will อัน in ตราย fact create 18.6 million jobs, 7 million more than his. This is from Wall Street. And I'll create $1 trillion more in economic growth ผม than จะ his สร้าง proposal เศรษฐ does. กิจเพิ่ม Not on อีก climate, ล้าน just ล้าน on เห the รียญ economy. President Trump, you're They came out and said very strongly, $6,500 will be taken away from families under his plan, that his plan is an economic disaster. If you look at what he wants to do, แผนของเขาเนี่ย if you จะ look เป็น at his plan, his หายนะแห่ง plan, เศรษฐกิจ you know เล who ย developed it? AOC plus 3. They know nothing about the climate.
I mean, she's got a good line of stuff, but she knows nothing about the climate. And they're all hopping through hoops for AOC plus 3. Look, their real plan costs $100 trillion. If we had the best year in the history of our country for 100 years, we would not even come close to a number like that. When he says buildings, they want to take buildings down because they want to make bigger windows into smaller windows. As far as they're concerned, if you had no window, it would be a lovely thing. This is the craziest โอ้โหเพราะในโครงการเอาตึกหลายล้านหลังเนี่ยมาทำเรื่องการ smart people. This wasn't done บอกว่านี่เป็นมาตรการที่แย่มากบอกว่าจะปิดไม่ให้มีหน้าต่างเลย They want to spend $100 trillion. That's their real number. He's trying to say it was 6. It's $100 trillion. แสนล้านล้านเพื่อจะรื้อตึกเพื่อจะสร้างตึกใหม่เพื่อให้มีหน้าต่างเล็กลง We have the Vice President respond, and we're running out of time, and we have a lot more questions to get to. So let's hear from the Vice President. I have a number more questions. I don't know where he comes from. มันตัวเลขเอามาจากไหนไม่รู้ These numbers. $100 trillion. Give me a break. เอาตัวเลขมาจากไหน This is plans endorsed by every major environmental group. บอกว่าแผนของเราเนี่ยได้รับความเห็นชอบจากกลุ่มของนักปกป้องสิ่งแวดล้อม And by the way, the fastest growing industry in America is the electric, the solar energy. ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วที่สุดคืออุตสาหกรรมพลังงานทดแทนเราโตได้เศรษฐกิจเราโตถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเราเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราพึ่งพาพลังงานของเราเองผมรู้เรื่องลมมากกว่าคุณบอกว่าไอ้พลังงานลมเนี่ยมันฆ่านกเยอะแยะเลยThe fumes coming up to make these massive windmills is more than anything that we're talking about with natural gas, which is very clean. One other thing. Find me a scientist that said that. I love solar, but solar doesn't quite have it yet. It's not บอกว่าพลังงานโซล่าร์ยังไม่ใช้ไม่ได้ถึงขนาดนั้น beautiful factories that we need to compete with the world. So it's all a pipe dream. But you know what we'll do?ฝันเฟื่องไปเรื่อยทรัมป์บอกว่าไบเดนพูดถึงเรื่องพลังงานทดแทนฝันไปเรื่อย And what about fracking? All right, let me allow Vice President Biden to respond. I never said I oppose fracking. You said it on tape. ไม่fracking ก็คือการขุดน้ำมันก็คือการขุดน้ำมันจากหินนี่นะครับซึ่ง fracking ทรัมป์บอกว่าไบเดนคุณต่อต้าน fracking เพราะว่าคุณไม่ต้องการที่จะให้เอาน้ำมันจากหินที่เรามีอยู่แต่ไบเดนบอกผมไม่เคยบอกผมต่อต้าน fracking ผมเพียงแต่บอกว่าถ้าใช้วิธี fracking เอาน้ำมันจากหินเนี่ยจะต้องระวังเรื่องของ I have one more question in this part, and then we have. He was against fracking. He said it. I will show that to you tomorrow. I am against fracking. Until he got the nomination, went to Pennsylvania, then he said, but you know what, Pennsylvania? He'll be against it very soon because his party is totally against it. Fracking on federal land, I said. No fracking and or oil on federal land. Let me ask this final question. ตกลงเห็นด้วยไม่เห็นด้วย fracking พูดตอนไหนนี่เป็นเรื่องที่จะไปตรวจสอบรายละเอียดครับ President Trump, people of color are much more likely to live near oil refineries and chemical plants. In Texas, there are families who worry the plants near them are making them sick. บอกว่าโรงงานกักน้ำมันกักเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่คนผิวดำบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเป็นห่วงสุขภาพตัวเอง If you look at the kind of numbers that we produce for Hispanic or รายได้ Black พวก or Asian, เอ it's เชีย 9 times greater เอเชียนเนี่ยรายได้มากกว่าสมัยโอบามา9 เท่า than it was under 8 years of the two of them, to put it nicely. 9 times more. 9 เท่านะรายได้ของคนชนคนกลุ่มน้อยเนี่ยที่เราไม่ได้ไปมีทำอะไรไปกระทบชีวิตของพวกเขาเลย Tremendous amount of money
economically. We saved it. And I saved it again a number of months ago when oil was crashing because of the pandemic. We saved it. We got, say what you want about relationship, we got Saudi Arabia, Mexico, and Russia to cut back, way back. We saved our oil industry, and now it's very vibrant again. And everybody has very ลดการผลิตน้ำมันเพื่อที่จะทำให้อุตสาหกรรมน้ำมันพวกเขารอด My response is that those people live on what they call fence lines. He doesn't understand this. They live near คนผิวดำเนี่ยอยู่ใกล้โรงงานเคมี chemical plants and oil plants แล้ว and ก็ refineries. โรงกลั่นน้ำมันต่าง I used to live near that when I was growing up in Claymont, Delaware. ๆผมเคยอยู่ใกล้แถว And นั้น all the oil refineries in Marcus Hook and the โรง Delaware กลั่น River น้ำมัน than ทั้ง there หลาย is แหละ any place, including in Houston at the time. When my mom get in the car and when there was first frost to drive me to school, turn in the windshield wiper, there'd be oil slick in the window. แต่แม่เคยขับรถไปส่งผมโรงเรียนเนี่ยหน้าต่างรถเนี่ยมีคราบน้ำมันเลย Frontline communities, it doesn't matter what you're paying them, it matters how you keep them safe. ทำยังไงถึงจะให้ชีวิตเขาเหล่านี้ปลอดภัย Restrictions on the pollutions the pollutants coming out of those fence line communities. Okay. ชุมชน I have เหล่านี้ one final อยู่ใน question. ภาวะ It falls- เสี่ยงมาก You close down the It oil falls- By the way, I would transition from the oil industry, yes. Oh, I would that's a big transition. statement. It is a big statement That's a big because statement. I would stop Why would you do that? because the oil industry pollutes significantly. อุตสาหกรรม I said, น้ำมัน here's the นี่ deal, but you That's a can't big do that. สร้างมลพิษ Well, มาก if you let me finish the statement, because it has to be replaced by renewable energy ต้องถูก over ทดแทน time. โดย Over พลัง time. งาน And ท I ด stopped แทน giving to the ใน oil ระยะ industry. เวลา I stopped giving ที่ them วาง federal เอาไว้ subsidies. He won't give federal subsidies to the gas, excuse me, to solar and wind. Yeah. Why are we giving it to oil industry? We actually do All give right. it to solar and ทำไม wind. เราถึงให้เงินอุดหนุนกับอุตสาหกรรมน้ำมัน ขณะที่เราไม่ให้เงินอุดหนุนกับพลังงานทดแทน Basically, what he's saying is he is going to destroy the oil industry. โอ้ยทรัมป์บอกถ้าอย่างนี้ก็ไบเดนก็จะทำลายอุตสาหกรรมน้ำมัน Vice สิ President Biden, let me give you 10 seconds to respond, and then I have to get to the final question. Vice President คำถามสุดท้าย He takes everything out of context, but the point is, look, we have to move toward a net zero emissions. เราต้องไปสู่เป้าหมายของการที่การปล่อยคาร์บอนต้องเป็นศู All right. นย์ One Is he gonna final get question China to to both do of it? you. No, we're finished with Is this. he We have going to to get move on China to to our do it? final question. We No, have to I'm move going on to to our rejoin final Paris question. Accord and ผม make จะ China ส่ง abide อเมริกา by กลับ what ไป they ร่วม agreed to. Paris This is Agreement about leadership, gentlemen. อ่า And this คำถามสุดท้าย first เรื่อง question ความเป็นผู้ does นำ go to วุฒิ you, ภาวะ President Trump. Imagine this is your inauguration day. สมมุ What ติ will ว่า you say in your address วัน to นี้เป็น Americans วัน who สาบานตน Americans ตำแหน่ง did ประ not ธานาธิบ vote ดี for you? You'll each have 1 minute. จะพูด starting ยังไง with you. 1 นา We ที have to make our country totally successful as เราต้อง it was prior to ท the plague coming in ำให้ from China. ประเทศ Now we're เรา rebuilding it and สร้าง we're doing สำเร็จ record มาก numbers, ที่สุด 11.4 million jobs in a short period of สร้าง time. งาน But 11.4 ล้าน go back. Before the plague came in, just before, I was getting calls from people that were not normally people that would call me. They wanted to get together. We had the best black unemployment numbers เรา in มี the ตั้ง history of our ตัวเลข country. Hispanic, คนได้ women, งานของคนผิว Asian, ดำคนเอ people with เชีย diplomas, with no ตัว diplomas, คนเหล่านี้ได้ MIT มี graduates, มี number งาน one in the ทำมาก class. ขึ้น Everybody had the best numbers. And you know what? The other side wanted to get together. They wanted to unify. Success is going to bring us together. We are on the road to success. เราอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ And he wants to raise everybody's taxes. And he แต่ wants to เขา put ต้อง new การขึ้นภาษี regulations ทุก on คน everything. He will kill it. If he gets in, you will have a depression the likes of which ถ้าเขา you've เข้า never มา seen. เนี่ย Your เศรษฐกิจจะ 401ks ย่ำแย่ will go to hell. อย่างที่คุณ And ไม่ it เคย will เห็น be a มาก่อน very, very sad day for this country. จะเป็นวันที่เศร้ามาก Vice สำหรับ President อเมริ Biden, กา same question to you. What will you say during your inaugural address ท่าน to ไบเดน Americans จะพูด who ยัง did ไง not vote ถ้า for you? ได้รับเลือกตั้ง I would say สาบานตนผมจะบอกว่า I'm an American president. ผมเป็นประธานาธิบดีอเมริกา ผมตัวแทนของทุกคน And I'm going to make sure that you're represented. I'm going to give you hope. We're going to move. ผม We're ใช้ going to ความหวัง choose science over fiction. ผมจะเลือก We're วิ going ท to ยา choose ศาสต hope ร์ over เหนือ fear. We're going to นิ choose ยาย to move forward because we have enormous opportunities. เรามีโอกาสมหา Enormous ศาลเราต้อง opportunities เดิน to ไป make ข้างห things น้า better. We can grow this economy. We can deal with the systemic racism. And at the same time, we can make sure that our economy is being เรา run จะ and ต้องให้ moved and motivated เศรษฐกิจ by เรา clean energy, creating โดยใช้พลังงาน millions สะ of อาด new jobs. สร้าง And งาน that's the ใหม่ fact. That's what we're going to do. And I'm going to say, as I said at the beginning, what is on the ballot here is the character of this country, decency,
honor, สิ่งที่สำคัญ respect, ที่สุดคือ treating people with dignity, เรากำลังตัด making สิน sure that ว่า everyone has an even chance. บุคลิก And I'm going to make เอก sure ลัก you ษณ์ของ get ประ that. เทศนี้ You เป็น haven't อย่างไร been กัน getting แน่ it the last 4 years. All right, I want to thank you both for a very robust hour and a half, a fantastic debate. Really จบ appreciate it. จบครับ President Trump, 90 former นา Vice ที President Joe Biden. Thank you to Belmont University for hosting us tonight. ครับ And most ท่านเขียนเข้ามาได้เลยครับ ท่านให้ importantly, คะแนน thank you to โจ those ไบ watching เดน tonight. กับทรัมป์ Election day is เต็ม November 10 ให้ 3rd. ใครเท่าไหร่ครับ Don't forget to vote. Thank เขียน you, เข้ามาตอนนี้ everyone. เลยนะครับ Have a ท่านที่ great ติด night. ตามมาตลอดแล้วก็ต้องการแส So ดง there ความ you คิด have it, เห็ a น much more coherent debate compared to that first ครั matchup บ a few weeks ago. CNN The บอกว่า President of the United States ดีเบตครั้งนี้ obviously เนื้อ listened to หา his key advisors ดีกว่า here. There was ครั้ง very ก่อน little interrupting. They mostly followed the rules, but still ส่วนใหญ่ focusing ก็เดิน on ตาม some ก of the ติกา major differences that they have. The American public คุ clearly ณ has a โบทา better ร่าให้โจ appreciation เต็ม of 10 where เลย these นะครับ two men stand เอา on เข้า some มา of เล the ยครับ most เขียนเข้ามาครับ policy issues of คุณ the day คิด and ว่า the ใคร family ชนะ member. ดีเบตครั้ง Coming นี้ up on เต็ม the stage right now, 10 เต็ม we're gonna 10 ครับ watch a little ให้ bit of this before ทรัม they ป์ both เท่าไหร่ disappear. ให้ But Jake, โจ this ไบ was เดนเท่าไหร่ clearly a much different debate than the first one. Yeah, that's right, Wolf. It was พิ definitely ธี a กร more CNN normal บอกว่า debate ดีเบต where ครั้งนี้ President ดีกว่า Trump, ครั้งที่แล้ว behaved, ในแง่เนื้อหา more like a ที่ regular person ชัดเจน might กว่า มี theoretically. โอกาส ก็ I think it's ผม fair to คง say จะ that เป็น Trump เพราะ supporters มี and ก Republican ติกาว่าจะ office ต้อง holders ปิดไมค์ can ระหว่างที่ relax for the night. They อีก can คนหนึ่ง exhale. พูด คุณทิพ he ย์บอกว่า didn't ท set รัมป์เต็ม himself on 10 fire คุณ for ดาว the กู debate. ดาวกูบอกว่าไบเดนเต็ม 10 คุณวันบอกโจเต็ม 10 นี่ไม่มีคุณพังใบบอกโจไบเดน8 ทรัมป์5 ไม่ได้ครับเกิน 10 นะครับ ต้องเต็ม 10 นะครับคุณอัศวยุทธบอกว่าโจเต็ม 10 นะครับทรัมป์ชนะครับ9-8 นะครับคุณมนุสรคุณโรดบอกโจเต็ม 10 น่าสนใจมากนะครับว่าเนื้อหาครั้งนี้คงจะไม่ได้เปลี่ยนความคิดของผู้ติดตามคนอเมริกันโดยเฉพาะเท่าไหร่ คือถ้าชอบทรัมป์อยู่แล้วฟังวันนี้ก็จะสะใจว่าทรัมป์สามารถที่จะโต้ไบเดนในหลายด้านถ้าชอบไบเดนอยู่แล้วก็จะบอกว่าวันนี้จะเห็นภาพชัดเจนว่าไบเดนใช้วิธีการพูดจาที่มีพลังมากกว่าเดิมและอัดกลับทรัมป์ในหลายๆจังหวะทรัมป์วันนี้ก็รักษาอารมณ์ได้ดีพอสมควรไม่ถึงกับแสดงอาการของเด็กเกเรเหมือนกับคราวที่แล้วดังนั้นครั้งนี้คนอเมริกันที่ติดตามชั่วโมงครึ่งเต็มๆนั้นก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดอะไรเท่าไหร่นโยบายเรื่องประกันสุขภาพนโยบายสีผิวนโยบายเรื่องจีนเนี่ยก็ไม่ต่างกับที่เราเคยรับรู้เกี่ยวกับสองคนนี้มาตลอดดังนั้นน่าติดตามต่อไปอีกเพียง12 วันก็จะเลือกตั้งแล้วครับดีเบตวันนี้ก็สะท้อนชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าสองฝ่ายอยู่สองขั้วจริงๆทรัมป์นั้นต้องการที่จะยึดหลักการที่จะเอาใจคนผิวขาวชนชั้นกลางลงมาไบเดนพยายามจะดึงเอาคะแนนของคนอเมริกันผิวขาวผิวดำชนกลุ่มน้อยรวมไปถึงคนที่เห็นว่าโจไบเดนมีวุฒิภาวะมากกว่าทรัมป์คำหนึ่งที่โจไบเดนเน้นวันนี้คือ character ของประเทศคือบุคลิกอัตลักษณ์ของอเมริกานั้นไม่ใช่อย่างที่เป็นอย่างทรัมป์ไบเดนต้องการเน้นว่าคนอเมริกันต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าอเมริกาต้องกลับมาสู่ความเป็นประเทศที่เป็นประเทศมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำแต่วันนี้ก็เห็นว่าไบเดนซ้อมมาในเรื่องจังหวะเสียงน้ำหนักเสียงการพูดจาโต้ทรัมป์อย่างดุดันกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่เห็นล่าสุดจากนี้ไปเหลืออีก12 วันก็จะเป็นช่วงที่คนอเมริกันต้องฟังสองคนนี้จะไปหาเสียงในเมืองต่างๆโดยเฉพาะรัฐที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่ข้างใครฟังวันนี้แล้วผมก็คิดว่าคนอเมริกันจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะตัดสินใจแล้วล่ะว่าโอเคถึงแม้นโยบายจะไม่มีอะไรใหม่จากทั้งสองคนแต่ถ้าต้องการ
อะไรที่กลับมาสู่การเมืองปกติก็จะเลือกไบเดนแต่ถ้าเชื่อว่าเดโมแครตกลับมาก็จะไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมและทรัมป์น่าจะสามารถเอาใจคนบางกลุ่มธุรกิจยักษ์รวมไปถึงชนชั้นกลางลงล่างที่อยากเห็นเนื้ออยากเห็นตลาดหุ้นดีอยากเห็นตัวเลขของเศรษฐกิจดีขึ้นคาดหวังว่าทรัมป์จะสามารถทำได้ดีกว่าแต่เรื่องโควิด -19 อาจจะเป็นตัวตัดสินที่สำคัญเพราะว่าโควิด -19 นั้นทรัมป์เป็นจุดอ่อนที่สำคัญสำหรับทรัมป์ไบเดนน่าจะได้คะแนนตรงนี้เรื่องเศรษฐกิจทรัมป์อาจจะได้คะแนนเหนือกว่าไบเดนเรื่องสีผิวเรื่องความเป็นผู้นำเรื่องจีนนั้นสูสีพอสมควรครับดังนั้นเราติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ